croeso I Haclediad 120. Wow. I mean, hi pawb. High energy, cursed episode arall. Dwi just yn falch o fod yma ac bod y toilet y lan, mae'r gegin y lan, pawb di bwydo, Sions yn y golch, gyd i wneud. Da ni 37 munud yn hwyrach nag hold on, awr ag 8 munud yn hwyrach nag oedden ni'n gobeithio bod yn cychwyn recordio due to domestic situations, bywyd a hefyd o'r diwedd mae Apple devices Iestyn wedi dechrau wneud I Iestyn be maen nhw'n wneud I fi, sef crapio lan cyn record. Da chi'n eisiau clywed am hwnna? Croeso i'r Haclediad, bawb ohonych chi, miliynau ohonych chi sydd yn tiwnio fewn, rhan fwy ohonych chi'n bots, a rhai sydd ddim yn bots, ni'n falch iawn o gael chi yma. Sioned ydw I gyda Bryn. Hello. A Iestyn. AI. AI generated Cynarfon, boi. Dyn ni yma yn siarad am tech, stuff Cymraeg, ffilms gwael, gwleidyddiaeth, the impending collapse of society, ac unrhyw beth arall sy'n dod heibio chi am yr awr 2-3 nesa. Diolch y galon I bawb sydd yn tiwnio fewn. Da ni newydd fod yn cael off-mic chat ynglyn â oes na pwynt I wneud podcast really existentially, ac mae bobl fel Matt M a Jamie a'n llith o ffrindiau ni sydd yn cyfrannu bob mis hefyd yn gwneud o'n wir. Profiad ffantastig. Diolch o galon Matt M a Jamie. Chi'n cadw hwn I fynd, ond fel nath Bryn ddeud, chi probably yn heiddi refund. I mean, really though. Really. Diolch, ond. Ddim actually gwybod beth ydych chi'n prynu. Pan ydych chi'n cael o. Sôn am cursed episodes, nath yr episode yma, record yma heno, ni'n recordio ar y nos Fercher, yr ail ar hugen o Tachwedd, so os yna rhywbeth masif yn digwydd yn yr cwbl o oriau nesa, oedden ni'n gwybod amdano fo, neu possibly dyn ni di achosi fo. A bach o cursed episode, achos o gennym ni plans mawr ar gyfer ffilm di Ddim y mis yma, o'n i'n all set, o'n i fel, guys, mae yna ffilm arall ar click. Gwn ni watched y wyledd. Classic ffilm Gymraeg, a.k.a. bobl posh Gymraeg, probably yn cael affairs a eisiau lladd I gilydd, potentially bitau gilydd, love it, let's get involved. Oedd Bryn hyd yn oed wedi goffod gofyn I ni am yr eil dro leni, be di click? Dwi'n maintainio na joke oedd hwnna. Cos dyna pam nes I roed y facepalm, cos oedd y ddain chi'n mynd dall na jocio o'n i. Bryn, nes ti ddim wneud /s, na nes ti ddim rhoi interrobang anna fo. Ond hefyd, fel wyt ti efo rhan fwy o stuff Cymraeg, ti ddim actually... Dwi'n cedi ydy'r pwy di bwncaff. Wel, dwi'n meddwl nes i'n helpu fanna. Nes i'n helpu. Sorry, yes, oedd ti'n ganol deud rhywbeth. Na, just, o'n i'n meddwl fod Bryn angen click and dyn, ac da ni angen click and dyn I gael hwnna ar yr Apple TV, so mae reit o flaen Bryn pan mae o'n troi Apple TV ymlaen. Mae Channel 5 ar Apple TV. Yeah. Come on, man, guys. Yeah. So, all in am hwnna, sainio fyny neithiwr, barod amdani, gyrru'r links I Bryn. Methu gyrru'r links I Bryn. Mae y wledd wedi dod off click. Ag o'n I ddim wedi wneud gwaith cartre fi, ffigur allan pryd oedd o'n mynd off click. So... Halloween di bod, so nath o benderfynu tynnu fel awr. Desperate scramble I ffindio rhywbeth. Wel, gyn I weld beth sydd ar iPlayer. Surely, dim ond class stuff sydd ar iPlayer. Dim ond stuff safonol. Wait, mae'r ddau Tomb Raider ffilm efo Angelina Jolie ar iPlayer. Let's go for it. So pawb. Neidiwch fewn hefo ni, sgipiwch draw i'r... podcast within a podcast sydd yn awr o hyd, lle da ni'n gwachod ffilm di Ddim bob mis, a watchach Tomb Raider hefo ni. Mae'n gret. Mae'r math o ffilm lle ti'n gofyn fel ydy'r ffilm yma specifically wedi sgrifennu, seithi a gwneud I teenage boys, neu di hwnna just yn rhan o'r genre.
A ydy Angelina Jolie bechod yn cael gwisgo bran hwn, neu ydyn nhw'n neud i hi rhedeg rownd, sodding sets, hefo ddim bra, for the hell of it. Mae gen I gwestiynau. Gen I cwestiynau, lot o gwestiynau. Physics, mostly, i wneud hefo diffyg bra. Oedd o mwy wneud fo bioleg efo fi, sorry. Okay, so y text neithiwr oedd, okay guys, we're really sorry, ydy y wledd ddim ar gael ar ysbryd ragor. Ond, mae Tomb Raider ar gael ar iPlayer. Mae o checks notes i wneud efo cyfrifiaduron, tick. Very horny, tick. Am ddim, tick. Okay. So neidiwch fewn hefo ni. Dwi'n trio, da ni'n mynd i trio graspio gymaint o comedi a gallwn ni allan o headlines newyddion tech y mis. Ond dwi'n mynd gwybod os ydy AI Safety Summit yn Bletchley Park a airtag weirdness a all the messages everywhere all at once yn mynd i wneud comedy gold i chi. Ond ni'n mynd i drio. Ond yn gynta, obviously, croeso i rhain o'n chi sy'n newydd i'r sioe. Not a sparkling intro gan fi. Fi'n mynd i ddeud, dwi di wneud rhai gwaith, dwi di wneud rhai lot gwell. Ond, tro ma, dwi yn cofio i fynd â ni i'r agenda. Mae'r agenda yn rhan traddodiadol o bob haclediad. Da ni yma, da ni'n mynd i ofyn i'r boys a fi, beth sy'n cael ei yfed yn ein hangout pod ni y mis yma. Bryn, mae gen ti Cris gwyn sgleiniog iawn, ond mae'r ddio dwi ti'n dal i weld yn beryglus o dywys. Wel, mae'n dweud, pan ti'n mynd i'r Eidal, ti'n chi dweud dyn dewr sy'n bita pasta yn gwisgo Cris gwyn. Dyn dewr sy'n slompian bach o fino rosso. A dwi ar la cascata sydd yn primitivo. Mae o'n na fi chwaith. Okay, good. Mae tasting notes and rich and full with flavours of plum, raisins, dried figs and leather. Just like Bryn. Just like Bryn. So yeah. Rich and full and smells of dried leather. But excellent. Dyn dried plums? Dried plums and leather. Mae'n definitely disgwyl. Dyna ddech chi'n gwisgo i gwaith heddiw. Dyna ddech chi'n gwisgo i gwaith heddiw, yes. Full on Ross costume. Full on, yeah. Teimlo fel o'r Eidal, yeah. So, gwyn coch arall o'r Eidal. Be ydy ti'n yfed pan bydde ti yn yr Eidal? Gwyn coch. Yeah. Wedi dibynnu pa tamad o'r diwrnod, chos weithio oedd o'n Aperol Spritzes. O'n i wastad yn meddwl bod hynna'n cliché, but no, mae'n total... Pan ma'n i yna, ni'n cael cynnig Prosecco i frecwast, Wel, peth ydi... Prosequast, I love it. Sa'n i siarad i meti fi, o'n i dweud, ti'n mysio neud y peth touristi. O'n i dweud, actually na, dwi actually eisiau neud y peth touristi, chys... Dwi'n tourist, so... Dwi ddim yma drwy'r amser, hyn sy'n ni'n hoffi bod. Mae'n lot o gelato yma, mae'n bwyd anhygol, a ges i tra ni'n rhifo i chdi bach yn ôl. Cos bydde eisiau'r Eidal. Ys ti'n Eidal? Do, chdi bach yn ôl. Come on, ti'n dweud dim beth yn ni. Dwi'n gweld ti unwaith y mis. Dwi beth di bod i Japan, ddo. Ges i saltimbocca, so oedd o'n fil efo prosciutto a di cwcio mo menyn, oedd o'n gret. Hold on, that's a cardiac sandwich. Oh, fucking gret. It's a cholesterol starter. A ges i glasiad o wyn gwyn efo fo, oedd o'n fucking wych. Everything in moderation. Including moderation. Yes! Exactly. Yes, mae dy botel di'n edrych yn llawer mwy lliw PP nag ydi o ddim byd arall. Be sgen ti? Mae'n yfad urine sample. Fi di mynd i'r Eidal hefyd wedi cael pepperoni nastro a zuro. Y stael Capri.
So hold on. Dwi wedi gweld hwn. Marketing opportunity arall gan Peroni. Maen nhw wedi meddwl, rei... Mae pobl eraill newid branding. Rhaid i ni cwffio hefo Madri. The completely fake beer oedd ddim yn bodoli 2 flynedd yn ôl. A rwan, mae pawb yn ffyn am beth. Madri na di, cyrn pen i fi. Madri. Mae Madri na, just i dod o nynlle fel na. Ac dwi wedi bod yn siarad, o'n i'n gynnau huge conspiracy theory am Madri. So nes i rownd yn gofyn, as I do, chatio hefo landlordiaid. Ac oedden nhw fel, like cwrs neu rwy'n sy'n neud o, a mae just like massive marketing push. A just like marketing exercises dio gyd. Does na ddim hanes iddo fo. Dio ddim yn fel, brand sydd di... Ti'n bod fel ddoth fel tonic, beth ti'n galw fo? Beth yw'r posh tonic na? Fever Tree. Fever Tree, A ddoth hwnna kind of... Ond mae hwnna di bod mynd ers erioed, a dim ond ers i bobl dechrau mynd, actually, mae tonic neis yn neis, a dath o fyny. Mae Madri just fel, da ni eisiau rhywbeth sy'n edrych yn vaguely San Miguel-y, vaguely Spanish. Nw'n ni wneud o swnio fel Madrid, nw'n ni wneud o'n goch, nw'n ni wneud o fel Estrella neu rhywbeth. A wedyn fydd pawb... Mae genuinely, mae fel, like, absolute masterclass mewn marchnata. Lle mae pawb fel, dyna beth dwi fancy. A ti just fel, shit, dwi'n gwybod pwy di'r... Hwna'n edrych draddodiadol. Pwy di'r bearded fucking hipsters na sy'n arno fo ddo. Dwi ddim yn deall hwnna. Dwi'n mynd edrych yn Sbeinaidd. Dwi'n meddwl e'r cantna, dio. Conspiracy theory arall. Anyway, beth di'r gwahaniaeth rhwng yr Peroni? Mae hwn yn bira con estratto di limoni italiano. Lager top, dio? Beer with lemon extract. Lager top, dio? So, mae'n neis. So, mae'r hysbysebion di bod efo hwnna oedd cwpl ar sun loungers a wedi bod cytio'r wide shot a mae'n actually bod garden centre. Marchnata. Neu ti deimlo fel bod ti'n... Because that's Britain for you. I mean, fucking British. Da ni'n da 4-pack lawr i B&Q. Just i hangio mas. Just i hangio mas yn B&Q. Admittedly, mae yna ardal yn B&Q ni sy'n just yn fel palm trees, like palms, ti'n gallu prynu roed yn tŷ sy'n just costio £75. A swn i'n ddim problem just yn rhoi fel 6 neu 7 pot o'r hyn ar rown mewn cilch. A swn i just yn eistedd ti fewn y cilch ar beanbag. Swn i'n good. Am cwpl orio fanna. Dim joke. Croeso i planhigion toc. Neb arall. Dydych chi ddim yn mynd... Dwi'n cofio Bryn esti trwy ffes planhigion. Mae gen i dal planhigion. Gen i dal... planhigion chilies? Na, mae hwnna di mynd, ond mae gynnau dal yn ficus fi, os mae'n dal yn mynd... hwnna'n smart. Anfarth y beth, mae gynnau ers... 5 mlynedd, 6 mlynedd? Wyt ti wedi gweld The Cautionary Tale That Is Little Shop of Horrors? Dwi wedi bod yn bwyta fo pobl, so... Ti just kind of random... Just dŵr, a plant feed... Otherwise, yeah. So dwi wedi stopio rhoi plant feed i rai fi, cos maen nhw'n mynd rhy fawr. A mae gennau fungus nuts. Dim fi fy hun, planhigion fi. Ti'n cael cri, ti'n cael bach o TMI efo ar y siarad. Spray. Dwi wedi bod yn spray o Gwenwyn round. Dwi ar y llaw. Beth ti'n yma? Faint ti'n di yfad? Dim digon. Mae'n very basic. So, dwi wedi gwneud y classic Sianed thing, ond mae gennau set-up o 3 drink gwahanol. Gwych. Dwi ddim yn mynd i wneud choose your own adventure drinks, achos mi fyddai yn bit yfed y 3 yn un o. Actually, 4 drink, cos mae gennau mug o hojicha, sef very kind of naturally decaffeinated roasted tea Japanese, sydd yn really fel... toasty. Mae'n neis. Fi'n joio hwnna cyn fi'n gwely. So that's my downers. Mae uppers fi fan hyn. Mae gennau chwarae teg ddoth Aled, fy Anwyl Aled, fy Anwyl Wr, number 1 fan of the podcast, asterisk. Ddod a potel teeny tiny o Brecon gin i fi o ryw digwyddiad gwaith a ddod i mynd i ddoi. So fi di yn lle gadw hwnna i roed o dan y goeden. Fi di fod hwnna, achos dysgennau ar hyn o bryd, hint,
i unrhyw marketing executive sydd yn gwrando ac eisiau influencers. Does gen i ddim botel o gin. Yeah, I mean, very narrow casting. Da ni wedi siarad am hyn o blaen. It's the niche of a niche. Da ni fel armpit o Gymraeg. Mae gen i just brecon gin. Cesail oedd o fod i ddeud, ddoth armpit allan ac o'n i fel, fuck, okay, just style it out, Sean, style it out. Chys mae pobl ond yn adio geiriau Saesneg mewn i podcast just i swnio'n cool. Yeah, armpits yn cool. Armpits. Armpits fi'n blag. O, mae gen i stories am armpits fi, ond dwi'n cedd bod fi angen yfyd more drinks tan hynna. Byw hwnna yn yr afterpass. Byw hwnna yn yr extra special version just i Matt, M a Jamie. Cos maen nhw'n talu'r big Follow me spraying poison around the house for my pets. AI generated visions o Shauna. So yeah, wow. So when I brecon gin, a mae gen i Eden Bay Mediterranean kind of standard little tonic sydd ddim yn ofnadwy ond ddim yn gret. So hwnna, ond wrth gwrs fyddai yn symud ymlaen ar gyfer y drink nesa i a stuffed Japanese shochu. Guaranteed ti yn mynd i feddwi efo fo, ti ddim yn mynd i teimlo'n absolutely shite yn y bore. Ti just mynd i teimlo mach yn shite yn y bore. Hooray! I fi, great. Compromise gorau. Nes i ddweud i chi, o'n i dod yn ôl o Newport ddiweddar. Da iawn ti am ddeianc. Mae Kurt Russell di bod yn trio dianc Escape from Newport ys amser mai. O'n i'n y station, o'n i wedi cael glasiad y ddau o wir yn os yn cyn. So o'n i bach yn, mae pen bach yn brifo, ond o'n i gyda i bapur newydd, o'n gyda i Reibina, so o'n gyda i bach o'n gret. Reibina cynnes? Na, botol o'r French, ond oedd yn neis. Anyway, o'n i eistedd fan yn disgwyl i'r tren gyrraedd, a ni'n gwybod oedd hi'n penwthnos, so ti'n gallu cael yr weekend upgrade. Ac o'n i'n dweud, gret, fawr yn gret. Eis eistedd fan yma, cabar. A mae'na grŵp o bobl dod i sefyll gwmpas lle dwi'n eistedd. A mae'n dechrau siarad o'i gilydd. A mae'n dweud, god, Meir yn dweud, dwi'n methu rhoi glan y fe hyn i gyd. Dwi'n meddwl jyst yn fedra ni cael nosweithi mawr allan eto. Dwi'n rhy hen i gael nosweithiau fel ma allan. A mae hi'n dweud, dwi'n 26 allan cael nosweithiau. A hi'n dweud, fuck you. Pwysio hi ar y trac. O'n i sio pwysio i ar y trac. Fuck you. 26. Ti'n gallu siarad, ti'n gwisgo amdanad, ti'n ddim yn... Allan o'r tŷ. Ti'n allan o'r tŷ. Ti'n fucking... Ddim yn gorau dal ymlaen i'r bench just i gallu aros y pwyntio yn yr un direction. Ti'n fucking fine. 26 yn rhy hen. Dwi'n 40. Fuck you. Youth is wasted on the young. Ges i flin fel ma hefyd, ac o'n i deud i therapist o'n i cael flin hefyd. Chys, outside reaction. O'n i'n gwachad, ges i reaction tebyg i hysbyseb perfume diweddar Marc Jacobs, perfect. A just sequence o bobl efo botam o'r mynd, I'm perfect. Fuck you, ti'n mynd perfect. Sa'n neb yn fucking perfect. The whole concept is impossible. Os ti'n berffaith, dyna chi, dos am nill arall i fynd, mae'n game over. Wain chi just fucking marw. Ti di 100% o bywyd. Ti di 100% o bywyd. That's it. Job done. Gei di fucking farw wan. Piss off. Mae'n person perffaith, ac oedd ei dal gorau mynd i Cambodia ag Siberia, dweud. But, she's not like the other girls, Iestyn. Mae gen i gymaint o crossovers o'r Cool Girl monologue o Gone Girl plus Lara Croft i ddod i chi. Guys. Okay, let's do news. Rwan te, wan bod Bryn yn flin. Yeah, let's do this. Right, dwi'n warmed up one. Dwi wedi cael stretch. Ti fel Al Pacino. So... gifts Tomb Raider ydy'r peth cyntaf dwi'n gweld ar y notes ma. No, move on. From 26-year-old on to toddlers. Yeah. Go. So, turmoil at OpenAI.
Fel the newsreader. Newsreader ar Radio 3. Boi drin, gath o'n sound yn trio deud OpenAI. Nath o'n deud OpenAI. Ti'n mo beth o? A deith, ie, ffri'n gyntych. Boi drin. Turmoil in Sioned's Bryn, achos dych chi'ch dweud i bod yn texto trwy'r wythnos yn edrych ar yr absolute popcorn munching drama yn OpenAI, a dwi wedi bod yna fel, huh? So, dwi eisiau explain it like I'm 5, pasio'r Iest test, but make it Sioned, ar beth sy'n digwydd yn OpenAI. Turmoil, AI, rhain sydd wedi bod ar flaen y gad o fel trawsnewid ein whole perthynas ni gyda technoleg yn mynd ymlaen, ond ys gennau ddim syniad be mae hyn yn meddwl. So, Iest a Bryn, please. So yr cwmni OpenAI ddim yn gwmni yn y ffordd traddodiadol lle gen ti bod sydd yn redag y cwmni. Mae bod OpenAI, os ni'n cael hyn yn iawn, Iest, yn fatha mwy fatha supervisors i'r cwmni. Not-for-profit board, dyn nhw, sy'n rhedeg o, So ma nhw really just yn edrych dros be ma nhw'n neud ac yn cadw nhw'n onas mewn ffordd. So dyn nhw ddim yn part o'r cwmni, ma nhw o llefydd eraill a ma nhw bobl sy'n tynnu mewn i ista ar y bod yn ytrach na bod nhw'n efo sias yn y cwmni a ma nhw'n efo diddordab yn yr economics a'r profitability o'r cwmni. So ddarin nhw roed yr hoi i Altman dros cyn y penwthnos yn dweud bod o heb di bod yn igon oedd wedi bod igon agorad efo nhw yn y ffordd oedd o'n siarad efo nhw ac yn deud iddyn nhw beth yn mynd ymlaen. So wrth nhw'r chuck out iddo fo. Ein y ddau bobl eraill hefyd cael chuck out ar un pryd. A basically nath i'n setio mewn i motion just shit show go iawn lle nad bron i pawb sy'n gweithio i OpenAI bygwth gadal. So yn y cyfamsar wedyn so Microsoft ydy un o'r besoddwyr mwyaf yn OpenAI a ma nhw wedyn oedden nhw wedyn di troi rownd i Altman ydy dweud hei gryda ti di weithio at ni a gei di setio fyny dy Advanced AI Lab dy hun rown ni jobs i rywun sy'n siŵr dod efo chdi o OpenAI. So yna 500 o'r 700 o bobl yn gweithio yn OpenAI wedi roed be di ultimatum? Cwestiwn da. Ultimatum? Bygythiad, ia. Oedd wedi bygythiad i'r bod dweud mae hyn chi tan fatha hyn yma i cael Altman yn ôl. Achos dyna lot o bobl dweud da eisiau Altman yn ôl a dyn nhw wedi dweud o ie Altman am dod yn ôl wedyn oedd o ddim am dod yn ôl wedyn oedd o am dod yn ôl wedyn oedd pob wedi dweud o reit sam hyn yn cael ei sortio a mae'r bod yn ymddeol da ni jyst yn mynd i ffacio o ma a mae Microsoft wan bora ma yes ta ddoe nath o muno efo Microsoft bron. A wedi, ond bora ma, ddaru nhw anawnsio bod o'n dod yn ôl i OpenAI, bod y bod newydd am cael ei apwyntio, a mae'r drama i gyd drosodd question mark? Ie. Yeah. Erbyn i hwn o allan, fydd o probably dal ddim dod i ben. Gai, Holly. OpenAI. Open standards. Lle mae AI? Cwmni masif, yes? 700 o bobl. 700. Ond lle mae nhw'n gwneud i pres? Wel, trwyddedu'r technoleg cael 10 biliwn gan Microsoft o gwmpas hynna. Wedyn mae gen ti 20 pint y mis ti'n gallu talu i cael access i GPT-4 a yr chat version ohono fo hefyd. Ond maen nhw newid cyhoeddi fod y chat version ar gael i bawb rwan. Right. A mae hwnna'n
game-changing o wahaniaeth I beth ti'n gael allan o Siri. Wel, da ni wedi cael y chat ma blaen. Do. Ond dim efo Siri, cos bys So, yn gwybod beth maen nhw'n neud I pres I gyd wrth gadael pobl plygio fewn i'r API a defnyddio, talu per token mewn ffordd amdan defnyddio fo. I ryw radd dyn nhw'n actually really angen neud gyfaint hyn o bres o reitrwydd chos be mae Microsoft yn edrych ar a maen nhw'n edrych ar ydy mae'r data maen nhw'n casglu sy'n adeiladu'r model yn sicr o fod o fwy o werth na'r 10 biliwn mae Microsoft wedi rhoi yn y cwmni. So, Mae just y scale o'r stwff ma'n... Mae'n costio eitha dipyn I wneud bob un query hefyd ydy. Dyna lle mae Microsoft dod I fewn oherwydd fod o'n rhedeg ar Azure a mae Microsoft yn cyfro hynna dwi'n meddwl. Ydy. Mae Nvidia hefyd, mae Nvidia di cael andros o bump mewn profit ddiweddar oherwydd mae chips nhw yn cael ei adeiladu mewn I yr systema, y blades a'r processing arrays I redag yr AI models ma. Ie. Mae'n sôn fod pam fod y board di ddod at ei gilydd a di cael kick out i'r boi ma di fod o'n cadw cyhoeddi pethau newydd ac pethau newydd o bobl yn cyllu talu amdan ac mwy o bres yn cael ei bwmpio fewn i'r cwmni lle I job nhw oedd ei wneud yn siŵr fod o'n aros yn not-for-profit cwmni. Ond mae wedi newid I fod yn not-for-profit with a profit-making section of the company type thing. A hynna di'r pryder efo nhw yn mynd I Microsoft ydy fydd yr whole thing yn troi fewn I just bod yn profit-making entity. Dydy'r syniad o fod o'n OpenAI di'r enw ddim yn ei synwyr os mae o'n mynd yn commercialised mae'r fersiwn ti'n cael am ddim mae o'n gret ond y cael o'n ôl y busnes ma oedden nhw wedi dweud hei ti'n deud celwydd wrth ni Wel, ie. Dwi'n wedi dweud, ti'n mynd bod digon clear efo ni, dim digon transparent efo ni. Da chi wedi gwachod y social network? Ie. Y broblem mwyaf oedd gen y board oedd, os di'r 700 person yn gadael y cwmni, dos am cwmni yn fod yn rhan iddyn nhw, fod gyda nhw ddim pres na, ddim byd yn efo. I bwriad nhw ydi I warchod y cwmni mewn ffordd. Ac os di pawb yn cyrraedd allan, dos na'n cwmni I warchod, na gais? Na, so rhaid iddyn nhw pivotio wedyn I deud, ffac, haid I ni really edrych yn serious ar sut sy'n mynd dod yn ôl. O peth ydi, o'r eiliad oedd nhw'n dechrau sôn am dod o fod nôl, doedd really ddim llawer fawr o dyfodol iddyn nhw. A beth ydi, mae pethau fel ma'n digwydd, chys da ni ond angen cofio Steve Jobs di cael boot allan o Apple. So mae yna precedent fel I CEOs cael o hoi, rwy'n newydd cael ei lle nhw, a mae'r person dod yn ôl. So, mae'n digwydd, o pethau mae'n digwydd. Dwi'n teimlo dylen ni wneud fel deep dive rhyw fis ar Steve Jobs biopic a social network efo'i gilydd. Dwi'n teimlo, ie. A wedyn Her, efo Joaquin Phoenix yn cwmpa mewn cariad hefo Cyril Lewis gwell. Wel, ie. So, ie, Iest, oedd ti wedi rhoi link I tamad gyn Cara Swisher? O, ie. O, ie, creu ni drwy hwnna. Nath hi reid I fyny am fod mae hi'n nath hi gyfweld a Satya Nadella borad I hun sydd yn interim CEO Microsoft Microsoft ac oedd o'n mynd on dan fydd yn gret fod oedd I joinio fewn a balli a bla bla so oedd hi mae wedi cael scoop so mae wedi cael bo ar y sioe yn syth so i'r eich chi sy'n gwybod Cara Swisher mae wedi bod yn journalist yn cyfro Silicon Valley ers blynyddoedd mae hi efo Walt Mossberg oedd hi am gyfnod
Mae nhw'n hen. Nath hi ddeud gyna, if the goal of the former board was to make a point about too rapidly accelerating AI, it's dead, but at a really high cost to the company. It also makes once again this year Silicon Valley look like a demented goat rodeo of people who can't stop braying until they get theirs. From those who much is given, so little is expected, mostly of themselves. Some will paint themselves as righteous warriors, but they're just adult toddlers. Win or lose, it's how they place the blame. If I sound cranky, it's because there are so many real problems in this world that this has felt very indulgent. But to the people who stepped up to try to settle it, good on you. Adult toddlers, lyfio fo. Be mae hi dweud yn iawn, chos ti'n meddwl, da ni di bod yn sôn lot am tech bros a'r sort of syniad yma o pobl sydd yn dweud, crypto fydd y peth i datrys bob dim, mae hyn ar y sort of y wankers ma sydd yn taflid, sydd yn mynd i adeiladu a datblygu'r technolega yma a sydd yn edrych ar problemau yn y ffordd sydd yn neud synwyr iddyn nhw, ond mae'r byd iddyn nhw'n un siap a lle mae'r rest yn mynd i fatha'n eto, dwi wedi bod yn gwrando, dwi wedi dod nôl fewn i mae'n swnio fel tangent ond dewch efo fi ar hwn. Dwi wedi bod yn gwrando ar blank check eto, so ys i dros yr han i fel, so mae blank check yn fel hirach na'r Haclediad o podcast os ydych chi dychmygu'r fath beth. I mean, slightly better researched. Mae gen nhw actual ymchwilydd sydd yn neud dossier ar gyfer annioddefol. I mean, gyda ymchwil a gwybodaeth. Ond maen nhw wedi neud, so dyn nhw wedi bod yn neud David Fincher. Okay. So actually, o'n i'n cwynodd Bryn off mic, o'n i'n deud, right, da ni really just gyda'n byd am yr after party mis ma. A wan dwi'n newydd gofio, dwi wedi neud deep dive ar holl ffilms David Fincher. I'm good. Ond oedden nhw'n siarad am The Social Network. Basically, Aaron Sorkin ydi sgwennu The Social Network yn dilyn kind of the rise and rise of Mark Zuckerberg a Facebook. A cofio, gath y ffilm yna i wneud yn 2011, God, yn y teens cynnar, dwi'n teimlo. Ac oedden nhw ddim yn gwybod lle oedd stuff mynd i wyn wedyn. So Aaron Sorkin ydi sgwennu fo fel, wow, this great man. Ti'n mo, God, am llwyddiannus. Sbia beth mae'n gallu neud. A new breed of American. So new breed of American capitalist llwyddiant. Like the birth of the tech bro. Whereas oedd David Fincher... So Aaron Sorkin ydi sgwennu fo fel na. Oedd David Fincher wedi cyfarwyddo'r ffilm basically fel horror movie. Like, mae'r soundtrack i gyd yn like Trent Reznor a Atticus Ross yn neud fy hyn a mae'n ffilmio fe i gyd fel sort of the unfolding horror o clyfrwch a chwant tech bros basically, a Fincher ydi zoomio fewn ar nath o neud hwn i gyd achos bod Hogan wedi dumpio fo, dyna lle ddodd face mash o, dyna lle ddodd ffyn i gyd a'r syniad ma o pwy sy'n dal y bobl me i account. So mae'r syniad o'r bod yma yn trio neud hynna, yn dal rwy'n i account, ond eto just, mae power personoliaeth, mae power the cult of the tech bro, sef gen ti like terrifying Elon Musk cult of the tech bro, just insane. Mae'n really fascinating ar lefel psycholegol i fi, ond dwi ddim yn deall y nuances o ran Dwi'n gobeithio pam os ti'n dod yn ôl wan i hwn bod o'n mynd i gael free reign i wneud be bynnag mae eisiau, ond bod mae o'n crypto bro hi yn eisiau beth o WorldCoin ydi thing fo, so sut mae wedi cael yr hawl i WorldCoin ydy thing na efo'r iris scanner so dwi'n mwyn gydach sut mae wedi cael datblygu hwnna ar yr ochr tra mae o'n rhedeg OpenAI a lot o bethau bach eraill hefyd. I suppose it's gyd yn open, ti'n mo? Is it open relationship? Mae o'n... mae o'n like... Y peth efo fo, mae o'n... Pan ti'n clywed yn siarad, mae o'n very likeable. Charming bastard. Lovely. Mwy o charming bastards. Gyn i siarad am the UK's AI Safety Summit at Bletchley Park. Oedd o yn fyna
Bryn? Dwi'n siŵr, dwi'n gwybod, ond dwi'n gwybod oedd... Elon. Oedd Elon yna, ac oedd yn Bennett oedd... Oh my God. Oedd Rishi Sunak really going to town ar sycio fyny iddo fo. God, oedd Kamala Harris yna, dwi di avoidio stuff gymaint. I ryw radda oedd yn cw bach i Brydain bod pobl, bod bron yn lot o bobl dros, o llywodraethau dros y byd i gyd yn y lle. So hwnna'n rhywbeth dar i ryw radda. Oedd gen ti pobl pwysig i gyd, a oedd gen ti Nick Clegg yna, a hefyd. Ti'n cymryd eisiau o'r joc o'na? Ond oedden nhw'n trafod y syniad o'r haid, oedden nhw'n cydnabod bod na risgs yn bodoli o camddynyddio'r technoleg, o na angen i reoli be oedd yn cael alw'n frontier AIs. Right. So kind of not so controlled slightly. Yeah. Okay. A bod rhaid cydweithio ar reoli'r risgs ma, ond eto bod na angen balance o'r reola i hefyd gallu cydnabod bod na benefits yn gallu dod o'r peth hefyd. So, y peth ydy ma efo lot o stwff fel ma diolch o reidrwydd bwysig beth sy'n cael penderfynu ar y diwrnod. Y peth pwysig ydy beth sy'n digwydd wedyn. So peth nesaf di fyna cynadledd yn South Korea, a fe gyd ti hefyd mae'r Undeb Ewropeaidd am dod allan efo AI Safety Act sydd yn siŵr o fod yn lot mwy prescriptive na be mae'r Americanwyr a Brydain eisiau wneud. So mae'n dod yn amser reit diddorol. Ond mi oedd na geiriau da yn cael ei ddeud amdan yr angen i reoli ac i regulatio be mae'r technoleg mae'n gallu wneud, ac cynabod bod opportunities ond bod y risks yn bodoli hefyd a bod y risks yn sylweddol. Mae bob tro, da ni wedi bod trwy syffilyn fel, da ni wedi gweld y rise o social media, a wedyn hwnna'n arwain at elections a political discourse yn cwmpan ddarna. Ti'n mynd gallu helpu meddwl fel, da ni'n licio trio cael balanced view ar stwff fel un, ond pethau mor bwerus, mor gyflym, a dydy brains bobl, on an individual level, dydy brains bobl ddim yn gallu amgyffred far-reaching consequences y stwff yma. Mae'n mynd yn ôl i'r syniad o be ti'n trio wneud? Be ydy'r problem ti'n trio datrys? Chi'n gwybod be dwi'n mynd i wneud? Dyna ddim wedi Goldblum, ti'n wedi Goldblum. It's Goldblum's law. Goldblum's law, ie. Peth ydy mi, so ti angen, chys o'n yn pwynt allan i fi, It took so long automation thinking if they could, Bryn. Yeah. Y pwynt I didn't even think if they should, Bryn. Wel, gyda i bach o mind-blowing, mae gyda i bach o mind-blowing connection o Jurassic Park yn ffilm Ddim, by the way. Ti'n gwybod bod Jurassic Park yn 30 mlwydd oed? Dwi'n cofio cywio ti allan cinema Tywyn. Ie. Nuts. Dal yn edrych yn... Mae'n edrych yn well na mae Jurassic World. Yn dydio? Mae'n edrych yn well na Jurassic World. Ti'n gwybod beth sy'n hynny just felt? Mae'r rhain i gyd yn models, right? Na! Na, di. Dyn nhw ddim... Yes, Mae'n rhain yn nhw'n models. Rhain yn nhw'n models, ond mae lot o'n nhw'n CG. Very well done. Wet in the dark. Yep. Specifically really tywyll. Dyna'r peth. Y shots gynta o'r dinosaurs yn y dydd lle ma'n sefyll ar ben y jeep. Heina nath siomi fi fwy am fod nes i weld heina am ryw reswm yn fy mhenni, dwi'n yn gwybod eich fod pobl eraill yn gallu cael ei dwyllio lot haws na fi. I don't know what it is. I mean... Pam dwi'n deud wrth roi yn stafell fyw a gweld rhywbeth, oh my god, sbi ar hwnna, a maen nhw'n dweud, be? O faint o ffec, maen nhw'n edrych yn wir i fi. Ond oedd y dinosaurs na,
ar y cychwyn, y shot gynta na, yr un pwysig na, lle maen nhw'n gweld nhw'n really tro di tynnu gynta. fi allan o'r ffilm. Hang on, sorry, hang on. Yn Jurassic Park, Ie, so shot gynta Wel, oedd... na. yn y dydd. Pan maen nhw'n gweld nhw, a mae hi'n tynnu spectols hi off, cos di hi methu hyd yn oed. Maen nhw'n gweld yr brachiosaurs. O ie, matte painting ydi hwnna da, ie, ti'n... Wel, dwi'n gwybod, ond, It's yes, CGI. suspension of disbelief, right? Suspension of disbelief, rhywun peth ac oedd bobl adeg Shakespeare yn mynd fewn. Oedden nhw'n gwybod na actorion dyn nhw? Obviously. And that they were all men. Yeah. Heblaw amdano bit yn Shakespeare in Love lle mae Gwyneth Paltrow mynd arno. Oh my god. Fuck Harvey Weinstein, ond hefyd mae Shakespeare in Love yn fucking amazing, and I will always forgive Shakespeare in Love. Anyway, ond suspension of disbelief. A does gen i estyn mon o fo achos mae o'n treulio i amser yn Well, trio. mistakes and shots for hyn. Ond mae'r mynd yn cysylltu beth i sôn amdano efo Altman oedd y syniad o'r fatha'r tech pros sydd yn meddwl bod nhw'n dall beth yw'r problem, bod nhw'n dall beth maen nhw'n trio neud. A ydy, fel ti'n deud, yr Goldblum's Law, ydy o'r actually... A rwy'n pwynt eich pwrpas technoleg ydy automatio problem. Automatio process. Automatio process i datrys problem. So, os ti'n gwybod beth ti'n neud, ti'n chi adeiladu peiriant. Achos peiriant ydy cyfriadau yn diwedd y dydd. Peiriant ydy o. Mae'n mynd i... Ti'n rhoi mewnbwn i fewn at gael allbwn, a dyna di'r holl pwynt nhw. Ond ti angen dallt be ti'n trio neud. AI... Dio ddim o reid... Mae yna lot mwy o chwarae yn evolved yn o ran... Dim o reidrwydd yn... A mae yna datrys problem. Na'n gwybod mae yna datrys problemau... ond sort of problemau along the lines of... just automatio sgwennu nofel neu rhywbeth. Ond beth yw'r problem? Pan wyt ti'n dod i'r thing... Yeah, exactly. Pan ti'n dod i'r thing o fel... chwarae hefo ffiniau. So mae'n troi fewn i kind of... celf a science for the sake of science math o beth. Chos yn y hen amser, heb yn y hen amser, ti'n sôn profi 5 mlynedd yn ôl, yr nerds mewn lab yn rwla oedd yn trio cael y thing i meddwl fatha prys, so wedyn yn gallu symud ymlaen i'r pryd bach yn fwy sy'n gallu symud ymlaen i fod yn meddwl fatha cath sydd yn meddwl wedyn bod yn gallu trefnu i general purpose AI. Ond beth sy'n digwydd wwan ydy, mae gyn ti ymchwil yn dod i fewn efo buddsoddi pres mawr, a mae'r pobl efo'r pres isio rhywbeth wedi fydd nhw werthu i cael pres na nôl, so dyn nhw mor edrych yn poeni amdan beth yw'r consequences o beth maen nhw'n neud. Dwi'n poeni am... Pe maen nhw eisiau gweld ydy yr arian yna dod yn ôl, yr elw yna dod yn ôl. A so maen nhw'n dweud, nhw'n ni just rapio, rwy'n ni sticker yna fo, roed ar lunchbox a roed allan i'r byd, a consequences be damned fath o beth. So, ti'n teimlo i ryw radd a dyna be oedd yr bod o OpenAI yn poeni amdan, a dyna pam nath nhw treg a gwarad ono fo, ond oedd i ffucio fo fyny, a wedyn oedd pob di mynd oedd ni licio'r boi na. Breaking news. Gan Wired i wneud efo yr union hyn, wel, yr erthigol Wired sydd wedi cael ei pwysio allan rwan ydy Sam Altman's return to OpenAI is sparking new fears that AI is developing without effective oversight and poses an existential risk. Great! See, mae gyd existential risk, just fel... Dwi di cael rawd hanner dwsin o weithiau'n gwaith yn dynyddio'r gair existential risk. Y mwy ac y mwy diweddar, dwi di bod yn gallu rhoi yr gair existential risk i mewn, a mae bosib di mynd, dwi'n bod chdi'n iawn. Ti'n dweud, fuck. Okay, ti'n am. But also, shit. Ti'n am yn good. Ond a hyn ydy peth, so, peth ydy, os ysa'r 500 o bobl wedi diflannu mewn i Microsoft, fysa Microsoft wedi neidio ymlaen 20 mlynedd yn yr ymchwil maen nhw'n neud, a fysa na ddim oversight
call cyfrifol dros y peth. So mae hynny'n peth peryglus. So mae haid i'r stwff... Chyd mae'r ymchwil ydy'r diwedd y dydd, a mae haid i dallt bod ti'n gallu cael... Mae'r ffaith bod chdi di darganfod rhywbeth, neu bod chdi di... Diolch yn rhaid ddim yn bod o'n product. Diolch ddim yn rhywbeth sydd... rhaid yn ddylech ti actually defnyddio yn y byd go iawn. Ti jyst di digwydd bod ti di darganfod bod hwn yn neud mae thing X yn neud Y. So ydy hwnna rhywbeth ti eisiau rhaid allan yn y byd? So na, ti'n eistedd efo a ti'n gadael yn y cwpwr, ond bydd cwmni sydd wedi buddsoddi 10 biliwn yn y peth eisiau dangos bod nhw'n cael rhywbeth yn ôl am y 10 biliwn a ti'n rhoi y technoleg yma i pobl marchnata sydd ddim o'r rhaid yn deallt be di'r technoleg a dyn nhw'n cael i incentiveisio i ystyried yr existential risks ma. Mae'n rhywbeth yn mynd ie, ond mae'n gallu bod yn broblem. Mae'n gymaint o hyn yn teimlo fel... Mae fel the crushing omnipresence o climate change. Ti just fel... Ydy hwn yn rhywbeth dwi'n gallu... Nope. Diolch, Bryn. Ti'n gwni just nopio allan o hwnna. Nope. Fel, ond ti'n hyd yn oed yn gallu advocate... Ti'n hefo rhywbeth fel newid hinsawdd. Ti'n gallu advocateio am newid. Ti'n gallu, like, gwneud rhywbeth fel cymuned. Like, achos bod AI yn mor amwys a mor bwerus o be humans fucking humans sut ti'n esbonio i rywun bod y thing yn mynd i stopio chdi gallu meddwl? Sut ti'n esbonio i pobl bod chdi mynd i roed mwy na lai reolaeth dros dy byd dy fyd ti a dy fywyd ti i cwmni preifat i nhw gallu symud y ffordd ti'n meddwl i elw i hynna. Mae o'n broblem mor high level, mae o'n swnio fatha plot o ffilm a ti'n esbonio i Joe Blogs ar y stryd bod ddylun nhw'n pwynt amdano fo fatha mae gen nhw dylen nhw'n neud ffilm amdano fo fatha Jurassic Park ag gofyn wrth wel, dwi wedi gofyn wrth bar dy fyma. Dim ChatGPT, rhaid gofyn fi cael yn blocio ar fo. Nes i ofyn, pretend you're Dr. Ian Malcolm and give me a quote about what about the situation with Sam Altman and OpenAI. So ma dod yn ôl efo. As Dr. Ian Malcolm, I'm always fascinated by the rapid pace of technological advancements, particularly in the field of artificial intelligence. OpenAI's work on large language model is truly groundbreaking, but as with any powerful technology, it's crucial to exercise caution and responsibility. I'm concerned about the potential for these models to be used for malicious purposes, such as spreading misinformation or manipulating people's behavior. It's essential that OpenAI and other AI developers establish clear ethical guidelines and safeguards to ensure that their creations are used for good and not harm. And wedyn nes I dweud efo, yeah, that's okay, but can you condense it down to a more catchy quote like in Jurassic Park? Go on. So that... tread carefully with AI, for power without responsibility is a recipe for chaos. Fucking Spider-Man. Yeah. Basically, great power comes with responsibility. Yeah, exactly. Wrong quote. Yeah. Wrong. See, fel oedden ni'n cael chat gyda heddiw ma'n doedd yn Iest. Weithio mae Sioned yn well na AI. Thank you. Just prod allan yna. Dwi'n werth rhywbeth i'r byd. So, grandwch, nhw'n ni'n neud super quick news arall, a wedyn, da ni'n daifio fewn i'r jiggly mass that is teenage boys' wet dream of Tomb Raider. Teenagers? Question mark. Thinking face emoji. Messages. Yes, wyt ti di rhoi rhyw fath o rom-com situation fan hyn o will they, won't they negeseuon. So nothing phones, which dwi ddim yn ymwybodol ohonyn nhw, ond rwan dwi yn. Nothing phones bringing iMessage to its Android phone.
Oedd hynna'n da. Brilliant. Oedd. Meddai The Verge. A wedyn, Wythnos diwetha. diwrnod wedyn, Nothing Chats has already been pulled from Google Play over privacy issues. A wedyn, wythnos wedyn, Sunbird is shutting down its iMessage app for Android. A Sunbird oedd yr back-end oedd Nothing Phone yn defnyddio ar gyfer iMessage version nhw i Android. Ac oedd yr ymchwil i gael ei wneud gan cwmni nath automatic brynu, sef WordPress Company. Na nhw wedi prynu cwmni o'r enw Text, sydd yn dod â bob un DM text thingy service i fewn mewn i un app. Right, yeah. Mae hwn yn fascinating. Mae nhw yn end-to-end. So, nôl yn yr... Mi o'n un messaging app o'ch ti'n gallu rhaid ICQ, MSN Messenger a Jabber a bob dim fel Ie, dwi'n cofio be oedd enw fod. Oedd na un oedd yn pyn bach o chwadan rhywbeth. Rhywbeth fel, ie. Atgoffa fi o hwnna. Ond y diwad y stori yma di fod diwrnod wedyn, a wedyn fod... Dwi'n meddwl na diwrnod wedyn ar ôl i Sunbird yn cael awr, nath Apple dod allan a gyhoeddi fod nhw'n mynd i gefnogi standard RCS sydd yn cael ei gefnogi ar Android ar y funud, sydd yn mynd i gymryd lle SMS ag MMS. So mae o'n mynd dros data protocol yn hytrach na mynd trwy'r... So mae Google wedi bod yn rhoid campaign anferthol i trio siomi Apple i gefnogi RCS a trio dangos bod RCS yn lot well o safon na ydy iMessage. So, y mwyaf ti'n edrych fewn i hwn, fi di edrych ar cwpl, mae yna cwpl o fel very investigative, admittedly, Twitter bobl, mae yna rhai dal yna. Ni person o'r enw Dylan Roussel, just ydi bod yn deud, like, mae'r ffordd oedd Sunbird yn neud y busnes iMessage ma yn terrifying. Mae'n amazing. Achos o'n i just fel, surely mae'n rhywbeth dodgy fan hyn. Ac ydi mae o. Yes, o ti di edrych fewn i sut o'n nhw'n neud o, os ti eisiau esbonio bach yn well. Wel, am bob un cwsmar oedd gynnu nhw un Mac Mini ar wahân yn rhedag a fatha server nhw. So, oeddech chdi'n gorau logio fewn i'r Mac Mini na, fatha chdi, trwy dy iCloud account. So, oedd o'n cael ei reroutio trwy'r Mac Mini na i fewn i wedyn i'r messaging app. So, a beth ydy, ti logio fewn fel la, mae hwnna wedyn roed mynediad i iCloud accounts. Mae'r Mac Mini yna'n agored wedyn, di? Really, os ti'n gallu hacio fewn i hwnna. So mae da... Holl iCloud chdi. Dylyniad i, dy e-bost i... Bob dim. Fucking hell. Mwyn alanas go iawn hwnna. Ond, beth sy'n ddorol di nôl... So mae yna rwy hefyd o'r pobl yn speculatio bod y reswm bod nhw'n newid i RCS i cefnogi RCS hefyd ydy, chos bod yr deddfa yn Ewrop yn dweud bod rhaid i chdi gallu... Think of the Europeans. Wel, mae'n gyd si, bydd yn gael o'r Digital Services Act yn dweud bod yn rhaid bod cyd gallu gyrru negeseuon rhwng platforms o falle, so mae'n newid i RCS fel format yn mynd i galluogi gyrru negeseuon o safon uwch rhwng y dyfeisiadau yma. Mae o bach yn hwyr. Ond mi fydd negeseuon RCS dal yn dangos i fyny mewn bubbles gwyrdd, dim bubbles glas. Mae'n nhw'n fel bubble glass. Ni'n methu neud yr holl amox fi'n neud. Beth sydd excitio fi ydy bod bubbles gwyrdd rwan yn gweithio ar y laptop. So allai textio bubble off y laptop sydd ar Android phones. Achos dwi ddim yn mega keen ar WhatsApp. Dwi'n lyfio WhatsApp. WhatsApp ydy'r social network mwyaf dwi'n defnyddio yn anffodus. Mae grŵps WhatsApp ydy
postio stuff, like, is the new postio stuff yn gyhoeddus, which dwi'n really licio, ond mae dal well gynnau just iwsio messages. Ti just yn teimlo yn llai icky yn fy marn i. Mae WhatsApp yn creepio fi allan, achos dwi fel, mae na bres ar y diawl tu ôl hwn, a be maen nhw isio gen fi. Ti'n dall bod nhw methu gweld y negeseuon, ond hefyd ti ddim quite yn trostio bod nhw methu gweld y negeseuon. Dear. Oce. Hogia. So hwnna message. So yeah. Wyt ti eisiau sio yn y darn yma am airtag? Airtag? Ti eisiau gwybod creepy airtag stuff? Mwy o creepy airtag stories? Quick airtag talk. Airtag talk. Let's talk tags. So, o'n i'n neud bach o tech support. Croeso i tag talk. Tag talk. Blip, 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 blip. Neu be bynnag dy sŵn bach maen nhw'n neud. Y tad yn cyfraith fi fel, fi wedi cael notification ar ffôn fi. Sa'n gwybod beth yn dweud? Oedd e just wedi dod yn mynd. A nath o sketcho rhyw symbol i fi. Oedd e dy fe hwnna na fe? A oedd e'n dweud, the owner of this airtag can see where it is. A dyna I gyd. Ac yn i fel, sketchwch y llun ti? Find my. Okay. Mae siw bod chi wedi pasio heibio rwy'n. Wel, oedd e mond wedi digwydd pan ma'n i'n textio ti, Sianed. Ac yn i fel, dwi'n mynd credu bod gen I airtag, sorry. Os ti'n digwydd eto, gadwch i fi wybod. Dylw, fast forward i. Dyn ni'n benthyg car mangi ar hyn y bryd. A nes i'n neidio fewn. Ac oedd rhyw sŵn, just clywed rhyw sŵn o fel y footwell. Ac oedd anwylwyr dwi'n mynd, mae fe'n neud y sŵn yna. Bob tro ni'n dechrau symud, mae fe'n neud y sŵn yna. Ac o'n i just fel, probably rhywbeth, Kia dio. Mae'n probably neud rhywbeth digitally South Korea ni, neu rhywbeth yn dydio. Ond, o fewn 20 munud, ges i notification, airtag found moving with you. Oedd yn creepio fi allan. A wedyn, oedd o di deud, mae di bod moving with you trwy bore yma. Mae di bod hefo ti i Benarth i recital piano. Ac yn ôl, ac o'n i fel, fuck. The owner of this airtag can see where you are, but you have no... So o'n i fel, hold on. So os i fewn i'r tŷ ac freak allan o'n i fel, hold on. It's fucking Columbo, this shit. Es i'n ôl allan, rwtio rownd yn y footwell. O'na airtag yn car mangi. So dwi wedi prynu'r car tua blwyddyn yn ôl. So dyna beth sy'n creepio ni allan. Dwi wedi ffindio well-used airtag fewn yn efo. Rwan ta, guys, pam na fysa'r bobl oedd yn gwerthu'r car wedi just deud, hey, just gwybs, mae na airtag yn efo. Wel, mae'n bosib bod nhw'n gwybod bod o'na. Wel, maen nhw wedi anghofio amdano fo. Ond oedd nhw probably ar ffôns nhw yn find my o nhw. Ond diolch yn mynd i pingio na ddi. Ond dys di nhw mynd i find my, mae'n mynd i ddeud, hey, your airtag was seen. Sna fod yn ddod yn arw mewn damau car, de. That's pretty dark, man. Wow. Be yr ail beth? Neu, yn ail, ydyn nhw just yn licio gweld lle mae myngi yn mynd. Cys, da ni wedi cael y car mas blwyddyn. Dwi rioed wedi bod yn y car, achos ddim angen mynd yn y car. So pan bod o ddim ond, diom di dod fyny ar ffôns, falle bod o di dod fyny ar ffôn myngi, bod hi just fel swipe, dwi'n mwyn beth i hwn. Mae'n troi allan bod o yn rhyw drama mawr ar South Korean TikTok. Like, where is this little car? Where's this little car? Ond beth ydi ffricio fi allan mwyaf oedd, pan oedden ni'n dechrau symud, oedd yn dechrau, so yn amlwg oedd yr airtag di dechrau wneud sŵn. Rwan ta, yr unig ffors ar airtag na di dechrau wneud sŵn, os oedd rwy'n ar ei ffôn wedi gwasgu play a sound, so mae hwnna'n ffricio fi allan mwy rwan. So dwi di tynnu'r batri allan o hwn, dwi di nopio allan a di roed o'n y dror. Cos o'n i just fel, da ni'n meddwl bod yna'n byd i dodgy digwydd. Mae'r car ma'n teeny tiny Kia Picanto. Gaf i edrych yn ei, dwi eitha siwr bod nhw... Dwi eitha siwr bod yn rei dwi di bod yn cario rownd efo fi, sydd ddim yn berchen i fi wedi gwneud sŵn oherwydd na ddim fi o berchen o.
Dwi'n meddwl eto hefyd, os bod o'n... Os mae'n ffôn newydd... AirTag found moving with you. Ie, hwnna'n neud sens. Dyna, so bod chdi'n gwybod bod o'na a gallu ffindio fo trwy'r sôn. Ie, ond oedd ges i good... Ti'n modd y good moment o fel, bach anxiety sweats efo hynna wan. Bach yn meddwl fel... Ie, o'na be ma'n nhw'n siarad dim yn gi. Ie, mae o'n beth od iawn ar y diawl. A hefyd y ffaith bod wedi bod yna... Wel, da ni'n eitha sicr am dros flwyddyn sydd y beth od iawn. So ie, mae'n werth eich cael sgwrs efo'r garage a dweud WTF. So plan arall fi oedd fel, dwi jyst yn mynd i cysylltu fo garage, neu dwi jyst yn mynd i resetio fo, iwsio fo for my own nefarious. Wel, mynd o'r heddlu a dweud, dyn ni ffindio hwn, dyma lle ydyn ni gael... Dyma lle doth y car go get 'em boys. When moved, an any AirTag separated for a period of time from the person who registers it makes a sound to alert those nearby. A'r unig reswm fi droi ddechmygu fod ydi dechrau neu sôn ydi, os oedd mam a dad chdi wedi diweddaru i ffôn nhw, mae ffôn yna probably wedi diweddaru'r AirTag, na ddim niwbia fo. Mae o wedi diweddaru fo, a mae hwn yn feature fwy newydd, sydd yn fwy safety orientated i notify'r person sydd yn agos. A gofyn y creeps. Ie. I gotcha. Chos mae yna drafferthion wedi bod o adroddiadau bod merched yn ffindio AirTags yn ei bagia balli. Ie. Creeps di roed yr AirTags arno nhw. So, nodyn arall i hwn, cyn i ni ddod i'r Iest AirTags stori, be allai wneud hefo AirTag rwan? Be dwi di ailsetio fo? Ie, ailsetio fo, a rhoid o falle rhoid o'r beic fi neu rhywbeth? Ie, mae gyda i set ar yng Nhachweddi, mae gyda i un yn y mag, sydd yn ffynnu chys eisiadol y bag yn yr office a mynd allan ymginio nath o dweud ti di gadael dy allweddi ar ôl a ti o dda, cool, ie dwi wedi dwi'n gwybod yn union bod nhw anna fi so dwi'n gwybod bod yr allweddi efo fi chys mae'r ffôn yn dweud mae nhw anna chdi so ti'n gwybod poeni falle, mae hwn yn swnio'n creepy falle neu roed o'n bag fy merch oherwydd achos mae gen fy mab ffôn i find my o ond llai find my o fy merch, ond fi wir chi'n yr ysgol, a mae cael AirTag yn hango rownd yr ysgol, yn ti'n bach yn weird. Wel, so mae straen o'r rieni roed fatha AirTags ar ei plant. Pan ma'n mynd ar drip a falle. Trip a falle. Just bod ti wedyn yn gwybod yn unrhyw lle ma'n o. Eto, diolch reid bod chdi'n mynd i fod yn mynd fatha refresh bob 2 munud. Dwi'n cael y sgwrs ma hefo Iest o ran. Mae technoleg ydy o'n help neu'n hindrance i'r inevitable process o gadael i dy blant fynd. Mae'n angen rhyddid. Mae'n gadael i fi, achos mab hynna fi, mae o'n beicio adre yr ysgol, a mae di bod yn real fucking terrifying process, lle wyt ti di magu nhw ers bod nhw'n literally di popio allan o dy hunan. Dim i chi, just fine. Popio allan o'n y te. Ti literally bod yna i edrych yn nhw drwy'r amser a wedyn wyt ti 10 mlynedd wedyn yn goffa mynd fly little bird a mae o'n terrifying achos dwi'n trystio fo i ryw raddau dwi ddim yn trystio gyrwyr a hefyd mae pobl yn shit humans so ond mae'r cael y find my yn helpu ond mae hwnna'n mynd i fod yn wael achos rhyw bryd mae o mynd i fynd dwi isio diffodd y find my dwi ddim isio ti yn gwybod lle ydw i drwy'r amser a ti isio gwybod trwy'r amser chwaith na, digon teg dwi dal yn ei find my ar y gŵr mae'n helpful iawn mae o'n anghofio lle mae'n mynd yn yr amser ond just yr helicopter parenting of it all hwnna dio o airtagio dy blant o lle oedd rhieni ni just yn goffod kind of gobeithio bys ti'n troi fyny to so'r micromanagement ei bywyd nhw rhiant modern tafod allan trwy drws ac yn dweud rei bydda nôl by 6 hwnna dio yr rhianta modern
Dwi'n goffa bod yn terrified amdan interactions maen nhw'n cael ar Discord. Dwi'n goffa bod yn terrified ar bod nhw'n gadael y tŷ ar ben ei hun. A dwi eisiau paratoi nhw ar gyfer bod yn annibynnol. Ie. Fedra i ddallt hynna, ond os mae'r plentyn dal yn rhan o'r grŵp y teulu ac yn rhannu gwariant yr apps neu be bynnag, dwi'n gweld fydd y plant dal yn rhan o hwnnw am fod mae'n cael ei ddefnyddio ond mae gacw ac i ddod o'r stori i fewn i lle fwy trist a gwael, eich fysa'r 4 hogyn nath ei ffeindio mewn car fysa nhw efo Find My di rhannu fo'i rhieni nhw sy'n nhw wedi cael ei ffeindio'n gynt eich dwi'n gwybod a rei oedd wedi cael damwain ond dyna beth y syniad yna o fel gollwng control dros bywydau nhw ond diolch yn control mae'n rili anodd i articulatio efo ti'n hardwired i ryw radda. Ti'n llythrenol, mae fy breni wedi cael ei ailweirio o gael plentyn, gan yr hormones, gan yr culminative profiadau na, i fod actively yn poeni amdanyn nhw drwy'r amser. Mae hwnna mor frustrating fel menu, achos dyna di sut mae pobl yn cliché vision ma o fel, mae mams yn poeni am bob peth. Achos da ni hormonally predisposed i wneud. Ti'n cymharu rieni ni, oedden nhw'n plugged mewn i Twitter a cael news alerts bob 5 munud. Do'n am 24-hour news cycles, do'n am Facebook groups. Ond dal gofidio, oedd yn satanic panic. Oedd, ond dim ar yr un lefel, ac un ti'n Mary Jones lawr y lôn ac yn ti'n Instagram influencers yn dangos sut ti'n faint o ti'n mynd yn wrong. Ti'n mo beth, ti'n iawn Bryn, dyma dy'r reaction dwi'n cael, o'n i wedi bod yn textio fo ti Iest amdan fel tips rhianta a reaction mami fel fi'n trio darllen unrhyw llyfrau neu erthyglau neu rhywbeth rhianta ydy ti just neud pethau'n waith ydy hynna'n stopio darllen hynna dwi ti'n angen cyngor just gnad o okay ti'n mynd o wrong alright fucking okay so ysdi o wrong so nefyn berffaith dyna pan ti'n talu dy plant mynd i therapy hwyrach yma'n yn ei bywyd so hwnna bydio wow existential crisis rhianta love it lle mae'r show ma'n mynd so am existential crisis just yn cyflym dyn fi lle mae hwn yn profi faint o handi mae airtag yn gallu bod mewn sefyllfa lle ti mewn dinas diarth ti'n yn gwybod lle wyt ti ti'n gwybod lle wyt ti ond ti'n gwybod lle ti'n mynd lle nos Fawrth eisiau mynd i weld Queens of the Stone Age yn Manchester amazing o'n i'n mynd i aros efo ffrind ag yn ystod y noson lle oedd o'n dweud dwi'n gorfod deffro am 8 yn bora dwi'n mynd i yfad llawer erbyn y pwynt lle oedd o'n i'n cyrraedd fynd i fewn i'r taxi oedd y ffrind yn just dros y siop i gyd a'r pygyr o'r taxi yn gofyn so where are we going mate it's Middle Road sorry mate where's that Sleaford ac yn ymwneud oh my god trio cael allan yna fo a i weithio allan o'n i'n trio gweithio allan be oedd y postcode iddo fo am fod o'n i wedi bod yn tŷ fo ond be o'n i wedi wneud oedd o wedi dod draw i'r tŷ penwythnos cynt di cymryd fy magu o'n i di reid y bag iddo fo efo airtag yn efo oedd o wedi mynd ar bag i'r tŷ ac so nes i warnio fo o flaen llaw os mae rhywbeth yn dechrau bipio yn y bag ti cael warning ar y ffôn airtag fi ydi o mae just yn bag fi dyna lle mae'n byw
Yes. So wedyn, yn y taxi, nes i gofio, oh my god, mae bag fi efo airtag yn efo, tynnu fo fyny ar Find My, dangos o'r taxi driver trodd, ffrind fi di pasio allan ar y set, Gavin. They think this is where we're going, mate. A wedyn, so nath y taxi driver, oh, that's great. A wedyn, so off ni, a wedyn, tynnu fyny ti allan i'r drws, ac wedyn, mae'r ffrind yn deffro fyny yn y sef, oh, ti fi di hwn! Ia! Okay, mae hwnna'n gret. Mae hwnna'n llai creepy o lawer. Ges i bach lot llai diddorol na hyn, ond o'n i di cael bach o pryder yn hedfan i... Eidol? Nac i Porto. I Porto. Lle oedd... Ta'n Eidol oedd o? Actually, lle'r Eidol oedd o. Oedd y ces heb di chwytho mewn i'r... O'n i'n dropio'r cas off yn y check-in. A dda heb di loadio mewn i'r thing, so fi'n trio cael yna, dwi'n di loadio mewn i'r... oce, tynnu fo nôl, ail neud o gyrrif off. A dwi'n yr airtag i fyny wedyn dweud, no longer near you, your case. A dwi'n dweud, so ni'n dweud, fuck, di hwn yn mynd i actually neud i'r plen, dwi'n gwybod. Dwi'n eistedd ar y plen yn refresho yr Find My. A dyn, fel yn dweud, doors closed and cross-check fath o beth, a ni'n dweud, refresh, back with you. Yes! Mae'r ces efo fi. Mae'r ces efo fi, so... Mae nhw'n gallu fod yn handi. Ie, a so dyna, fel am nhw fod cael iddyn nhw yn amlwg. Dim creepy. Mae'na creepy bastards allan yna. Update really quick cyn i ni neidio draw i, ffilm y flwyddyn 2001. Dwi wedi bod yn... mae AirPods fi wedi... RIP AirPods siarad. Fe un ochr. Ethon ni i'r Apple shop, cos dwi'n mor lwcus, dwi'n byw'n agos o un, a nathon nhw dweud the tests are inconclusive. Handi. Sy'n just yn swnio'n eitha ominous. A dyn nhw'n fel, da ni'n gwybod pan mae un ochr di stopio gweithio, musically. A'r peth trist ydi, oedd ti'n meddwl, wyt ti actually di testio nhw, ta ti just di mynd oedd a just tell them it's inconclusive. Maen nhw'n cerdded yn y Genius Bar. Maen nhw'n neud lot o stuff efo ti. A wedyn, ar ôl hyn a hyn, maen nhw'n cerdded yn yr bac. A fi just fel, be da chi'n neud yn y bac? Da chi'n methu neud fan hyn? So, dwi wedi bod yn disgysio hefo technical consultant, a.k.a. Iest. Bryn, o'n i wedi cychwyn on the old Haclediad group chat, a wedyn nes i ffigur allan bod gen ti actual bywyd. Dwi'n bod nes i pico'r ffôn i fyny yn y 60 o negesion. Okay. So nathon ni cymryd... Di teulu fi ddim yn WhatsApp i'n gymaint o hynna. Teulu fi ni. A hefyd, a beth ti'n neud ar WhatsApp, Bryn? Creepy. So, nathon ni sbio ac oedden ni deud beth oedden ni Beats Studio Buds. Yes, mae hynna gweithio'n ddef Apple stuff. So ni wedi bod edrych mewn, mae'n eitha drud. Black Friday deals, right? John Lewis. Lawr i gampint yn John Lewis. Okay. Esi, wel, ti'n gwybod beth dwi wastad yn neud? You've got to check your Vinted am bob peth arall. Check your Vinted. Wanted, dwi'n gwybod ysdi hyn. Right, gallai hwn fod yn 45 pint o gamgymeriad, ond mae yna lady yna yn Vinted gift. Tried them for half an hour, didn't like them. 45 pounds new in box. So ni fel, well, dwi wedi prynu nhw. Dwi ddim yn gwybod. A 40 pint yn fel pryd o fwyd a tymo couple of glasses of wine. Actually, pan mes i Llundain, oedd hwnna'n like 2 G&T, to be fair. Bryn, nes i just prynu'r drinks wrong yn Llundain. Nath nhw charge £19.50 fi am G&T, a dwi ddim yn jocian. A dwi fel, it was beefeater! Dwi wedi bod yn bar yna. Jesus Christ, ac o'n i just fel, oedd y cocktails yn 15 quid? So o'n i just fel, I'm sorry Beth, oedd am hyd yn oed yn... Anyway, o'n i'n flin, o'n i'n dilicio Llundain, ac oedd Bryn ddim yn as, oedd Bryn yn cas newydd. Ddim hyd yn oed yn jocan. So, gwni weld, ydy'r 45 pint? Mae'n reola efo'r Haclediad, so da ni methu bod yn yr un dinas ar yr un pryd. Mae fel FOS1. FOS1, mae get together blwyddyn newydd yn mynd i fod yn horrendous national security issue. Mae fatha State of the Union, so mae'r Secret Service di locio lawr
tamad mawr o Gaernarfon. A wedyn maen nhw'n edrych ar ôl beth da ni yn. So, unig cwestiwn fi am yr buds ma o Vinted ydy nhw'r rhai 2021 sydd ddim efo'r noise cancelling cystal ar rhai 2023. Gwn ni ffindio allan. Neu ydyn nhw yn knock-off dodgy. Oh my god. Efo stickers, beats and stickers efo stickers, beats yn nhw. Wel, am 45 pint, dwi ddim yn gwybod. Oedd y lady, o'n i yn checio allan Vinted, kind of, be di'r gair, be ti'n galw y lady, fel be di hanes Vinted hi. Just prynu fel t-shirts a dillad plant a stwff ma hi arno fo. So ni fel, wedi ddim yn taro fi fel scam artist. But who knows? Dwi'n ffindio, tune in next month. Tune in mis nesau, wedd dwi'n iwsio nhw ar gyfer y recordiad. Anyway, rwan gallwn ni segwio. Yeah. I ffilm di ddim. Emergency ffilm di ddim oedd wedi knocio allan o'r parc. In a time where Bluetooth headphones were massive with blue dots on them and a big arm. Na pan mod yn galw nhw'n Bluetooth. Because of goliad yn eich glas. A dim just fatha LED subtle, ond actually fatha centimeter o hwnna. Bad guys, this is where I am. Yeah. Cdewch hefo ni i gol Lara Croft drian. Welwn ni chi ochr arall i'r trailer 2001 live ma. We are running out of time. And if we fail, we must wait another 5,000 years. Well, I don't know about you, but that's more time than I'm prepared to commit to this enterprise. This summer, the planets will align. It was the Illuminati who swore to bring their ancestors back to life. Time will stand still. Have you ever heard of the Clock of Ages? It gives its possessor power of the light. And the fate of mankind Eternal hell revives! will rest in the hands of one. Don't start. You're quite an authority on things ancient and mythological. That's why I travel. It's an ancient clock. It was hidden in a secret room. It glows, but it's getting brighter, like it's counting down to something. You can build, destroy, move back and forth through time. The future is yours now, Lara. We're the only one with the strength to destroy the power of the light. We can be partners. You might try to kill me. I'm not going to kill you. I said you'd try. Time to save the universe again then, is it? Absolutely. On June 15th, the biggest adventure of the summer begins. Angelina Jolie is Lara Croft. This is where I start to have fun. Tomb Raider. Sorry, o'n i'n just enjoyo'r jungle. Siarad, mae eisiau chdi ddod lawr off y trapeze na, I mean, dwi'n Jim Jones fi'n barod. Dwi'n ddim yn saff. Y cam nesa ydi trapeze. Croeso i 2001. I mean, allai just deud Good times. Straight off, right? Blwyddyn cynta'n coleg. Yep. O'n i'n berchen y soundtrack yma'r CD, cos o'n i'n lyfio fo. Yep. Pob un o'r tunes ma, where's your head at? Where's your head at? Soundtrack. O'n i, reit, hoffwn ni, gwaith cartre, fans yr Haclediad, watchwch, cerwch ar Spotify, just rhowch soundtrack album i fynd. Absolute 2001 bangers. Definite. Stanley Kubrick's 2001, dim byd. Angelina Jolie's 2001, wastad yna.
Lara Croft : Tomb Raider, dim just Tomb Raider. Na. Fel mae Iestyn wedi pwyntio allan off mic, Tomb Raider ydy'r un efo Alicia Vikander. It's the superior pervio'r menywod i croeso. Dwi yn syni bod ni ddim di meddwl i wneud Lara Croft : Tomb Raider. A ni'n meddwl amdano fo pa ar ôl ni orffan o, ddylun ni i cario ymlaen efo'r patrwm. Ddylun ni di wneud... Just i gwachod yr Cradle of Life. Ddylun ni di Cradle of Life. Sy'n hyd nod gwaith. Sy'n hyd gwaith, ie. Gytid ddo. Ie, yn anffodus mae dau. Beth sy'n syndod i fi di, nath y ffilm yma actually neud 100 million mewn profit. Na, were you there? Does am syndod. Yes, be oedd oedran di yn 2001 ac oedd gen ti lot o disposable income i ddod yn ôl i'r cinema i watchad hwn. O'n i'n 23? Ie, mae'n neud sens. 23 ac in his prime. Obviously. Tywod, barod am unrhyw beth ar sgrin. Ac dwi'n cofio'r flwyddyn yn eitha da, ond dwi'n siŵr os eisiau fynd i weld hwn yn y cinema. Rhaid fy mod i wedi. Oedd yr hype market rownd efo yn effernol ar y pryd. Achos mae'r castio, ti yn edrych ar y castio, ti'n mynd, mae Angelina Jolie, a pob beth oedd Angelina Jolie yn representio yn 2001 yn berffaith. Oedd hwn yn... Os dwi'n cofio, Land Rover di wneud big deal amdano fo, na bob math o tie-ins, gen ti BMW, Aston Martin, a whole lot. Mae'r tie-ins marchnata yn particularly egregious yn hwn. Wel, oedd Ericsson di wneud rhywbeth, chos oedd hi'n sure. Laptops, ffôns. Lara Croft Tomb Raider, emergency film di ddim. Dwi'n teimlo oedd wedi mynd above and beyond, wedi fulfillio. Yes, met the brief. Yes. So, croeso i 2001. Mae'r, lle just pwyntio allan, mae'r ffilm, film production company logos ar cychwyn hwn yn peak vaporware. Os ti di gwachod unrhyw vaporware videos ar YouTube, mae just gwachod hwn just fel dead mall videos. Yr un at syni fi oedd y BBC. Oedd y BBC yn actually neud o'r production company. British Broadcasting Corporation. A ti fel, pa ran, be oedd nhw... yn dy ymchwil, So hyn di pen diddorol i fi, oce. So, cyfarwyddwr oedd boi yn Simon West. But not that Simon West. Not the Simon West. Oh, Simon Weston, dwi'n meddwl am. So mi oedd di hefyd di cyfarwyddo a wneud hyn esbonio lot am y ffilm. Con Air, Expendables 2. Vibes. Expendables 2. The Mechanic. Dyna ydy'r vibes. So hefyd, diddorol, mi oedd y gyn ti story by Sarah B. Cooper. Great menu. Da iawn. Michael Collery a Mike Werb. So mae'n mwy o bobl ar enw Mike ar y tîm yma nag oes na fenywod. Gotcha. So, stori gyda nhw, screenplay gan boi nhw Patrick Massett a John Zinman. A beth sy'n diddorol amdan hyn ydy, Sarah B. Cooper, Patrick Massett a John Zinman cefndir mewn teledu. A dyna Michael Collery a Mike Werb wedi cyfarfod yn neud Face Off, yn sgwennu Face Off. Yeah, exactly. Teg. Mae deimlad teledu. Dyna ni mil, am y ffilm. Mae'n cheap yn dydi. Ydy. Mae'n gymaint o'r effects ar... Mae'n un shot lle maen nhw'n trio cael hi, mae Land Rover hi cael ei pigo fyny gan i SAS buddies hi, a ti just yn gallu gweld o just yn Land Rover, a mae hi just yn hongian mewn rhyw shed rwle yn Elstree neu rhywbeth ydy o. Dwi'n meddwl bod hi'n hangen, mae nhw just efo fatha, a mae nhw just fatha, mae nhw'n locio'r camera off, a mae nhw'n just symud y cefndir. So, cynhyrchydd, un o'n nhw, boi'n nhw Colin Wilson, oedd o'n AP ar Jurassic Park,
oedd yn cynhyrchydd ar John Carter of Mars. Legendary film di dde. Oedd o'n EP ar Suicide Squad. Teg. Ac oedd o hefyd yn cynhyrchydd ar The Meg a Meg 2: The Trench. Bryn, mae gen y person yma ffilm di ddim pedigree. A ti'n edrych ar y list o ffilms bod i cynhyrchu, mae yna options really da ar y restr yna. Falle dylwn neud bank check. Mae yna rei yn nhw, fatha, mae un o'r cynhyrchydd di gweithio ar Zardos. a hanner dwsin o ffilms sydd yn really K-Pax, a whole bunch of films sydd yn really awful. Ond, so nath the budget y ffilm 115 million. Teg. Box office worldwide 274.7 million. So nath y ffilm neud I bres yn ôl yn mensam. Beth ydych hanes chi'ch dau hefo games, Tomb Raider? Struggle. So o gyn ni ddim y games console. Ar y PlayStation. So gyn ni ddim PlayStation. Ond oedd yn gyfarwydd efo'r game. A dwi'n meddwl lle gyfo ni PC version ar intro. PC yn ni'n chwarae fo. Ond oedd o'n fucking annoying, chos o gyn ti bits na lle ti, oedd ti'n gorau neidio a dagafel yn yr fucking ledge a fel a dyn gyn ti oedd ti'n methu'r ledge a dyn ni'n sgrichian fel oedd hi'n disgyn I lawr a so iawn ti oedd mae just dwi angen digio fewn, dwi angen ei deep dive mewn I lot mwy o video essays amdan psycholeg design Lara Croft fel obviously mae'r male gaziness oedd pervs oedd nhw pervs oedd pobl dwi eisiau gwybod dwi really eisiau gwybod achos dwi'n neud deep dives o'n I bobl sy'n neud GoldenEye a stuff just like a games developers 90au ma dwi'n meddwl mae crossover rhwng GoldenEye a'r ffilm yma fod gyn ti'r pwy oedd y geek yn GoldenEye Alan Cummings oedd fo'n clicio'r beiro yn hwnna a oedd cael vibes masif o'r boi arall yn hwn union rhywun peth they did Boris Grishenko dirty dwi'n credu oedd Boris Grishenko yn heiddi redemption arc he is invincible so nodiadau gyntaf fi amdan hwn oedd so gwyfysa enfawr oedd nodyn gyntaf fi rwan ta a wedyn dwi genuinely ddim yn meddwl bod hi di cael triniaeth dwi'n meddwl bod hi di gwynaf dwi'n meddwl hwn di actually gwyfysa go iawn hyd ond fel ma nes i upside down shot na well was it upside down it's a statement of fact mae hi gadal fynd o'r raff a wedyn mae hi fath a spinio yn ganol yr awyr oedd hwnna'n shit so she oedd nhw'n siŵr neud very impressive opening shot amlwg yn stuck mewn cable so she sgwennu lawr rest of the 10 mynd mewn action sexy pouting sexy action bath because I'm worth it a hwnna oedd y 10 mynd gyntaf dyna'r un peth ti'n gallu gweld mae'n amlwg bod y stunt team I gyd yn win iawn doedd na ddim Asian expertise yn nunllen agos do'n am gung fu mae hwn yn post-Matrix film sydd ddim yn teimlo fel post-Matrix film chys mae'r soundtrack yn very Matrixy oedd y soundtrack yn great nes I ddeitha chi bod soundtrack ond oedd o'n just oedd o'n mor edgy I 18-year-old Sions o'n I fel sbio perig di hwn mae hi'n cael scrap efo robots ma Mae robot, a mae hi'n gryfach na robot, cos mae'n gallu dal breichiau'r robot, stopio'r robot, chopio pen hi off. Mae'n gallu graplo hefo fo a gwthio breichiau fo nôl, bod o'n tyn a hanner o beto. Actively'n trio lladd hi. A hwnna mae'n agor y computer I fyny bod dweud kill Lara Croft ydy'r directive a wedyn mae hi'n rhoi fatha mini-disc neu rhywbeth I fewn a dweud Lara's Party Mix Sony proprietary disc
A ddo fatha Lara's party mix. A wedyn bach o jungle. A wedyn mae hi'n cael, wedyn mynd i fewn, mae'n cael shower. Training montage o ddo. Surprise training montage. O'n i'n gobeithio oedd gen i well safe word na stop. Ond wedyn mae'r shower, a dyna, oedd o bach yn weird, oedd o fatha rhyw softcore L'Oreal adverts. Dwi'n mynd gyda'n gwallt hi oedd yr director yn sbio. Oedd hi'n fatha whipio'i gwallt hi'n yn ôl yn y shower fatha. So di gret di bod di clywed audio y director ar y pryd. That's it. More whipping. More swishing and panning. Just be fos os di dweud. Wel, hi'n gofio, why are we doing the shower scene? Fel actores ifanc, right? Ti yn gorau bod mor... God, mae'n ffocin dyfrendi gymryd, achos ti fel, dwi'n gwybod pam bod fi'n goffa neu hyn. Mwyn bod yn fuckable. Mwyn ymddangos yn fuckable, mwyn peidio bod yn threat, mwyn iwsio o lŵr fi. Dyma pam dwi wedi cael y job ma. Ond hefyd wedyn wyt ti fel, ond ai dyma i gyd maen nhw'n gweld fi. Dyma hefyd... gyd maen nhw'n gweld fi amdan. Ond mond 5 blwyddyn wedyn nath Daniel Craig cyrraedd allan o'r môr, de? Okay. Ti di dod o Daniel Craig yn hyn. Now it's that. Oedd Bryn actually yn neud good fel plot rundown rwan, ond dyn ni di skipio mlaen. Mae Daniel Craig yn hwn. A young, very young, non-craggy Daniel Craig yn hwn. Dwi'n dalt ydi, pam bod nhw ti'n neud o'n American? So, mae gen Daniel Craig... Pam? Acen American, shocking. Dwi'n eitha hyderus nad oedd Ryan Johnson wedi gweld hwn cyn, neu bod o wedi gweld o yn hwn, a di mynd, he can do an even more ridiculous accent in Knives Out. Mae o'n wael. Mae o'n wael. A mae o'n actually colli'r acen. Yr hira ti mynd. Rei. Mae o committed i chwarae bastard. Love it. Mae yna pantomime ffilms yn hwn. Dwi'n lyfio. Ian Glenn Drian. Nawr te. Mi na i ddeud, mae yna equal opportunities voyeurism yn y ffilm yma. Achos, dim am hir, ond mae Daniel... So, oedd Iest yn Bryn ar y text thread fel, shower scene, ac yn Iest fel, very slow, watch it hwn yn slow bach, whatever. Ac yn fel, on pa shower scene? Dwi eisiau really angen codi'r pwynt ma on the record. Mi nes i rewindio fo i wylio yr hif dŵr yn dod allan o'r shower am fod na 2 shower wahanol oedd hi'n defnyddio. Oedd o 2 hif dŵr wahanol. Sorry, Nes i ar y gwfs ar IMDb a maen nhw'n restru arno fo bod yn y golygfa yna maen nhw'n newid rhwng 2 gwahanol shower yn yr unig golygfa, so mae gen ti maen nhw'n 2 shower hollol gwahanol a maen nhw wedi compositio'r whole thing fod i un golygfa, so ti'n actually newid maen actually newid. Ydy hwnna'n /us neu di hwnna'n actual ghost? Na, we're actually ar yr IMDb. So anyway, ac o'n i fel... Heavy water and light water sprinkling. Pa shower... Achos, mae Daniel Craig yn cael naked shower scene. Yndi. Ac os gai fod yn honest, guys, dyma ni... dwi'n mynd i cromfachu'r ardal yma'r podlediad. Trigger warning, objectification, right? Mae... Daniel Craig yn cut yn y ffilm ma. Mae o fel... Dwi'n bulky fatha. Dyna'r thing. Yn James Bond, maen nhw'n am ryw reswm, yn James Bond, maen nhw wedi mynd, right, ti'n mynd i fynd ar y protein shakes, baby. Wel, chyd y peth ydi, efo Bond, mae o'n naval intelligence, mae o'n fod fatha SBS kind of commando type, so mae o'n eto disgrifiad. Wel, disgrifiad Fleming ydi bod James Bond yn thug in a suit. A diolch ddim yn edrych na thug in a suit. Diolch gyn nhw'n corff fod y thug in a suit yn hwn, ond mae gyn nhw mae o'n edrych na thug in a suit. Mae non-craggy Daniel Craig yn
ddiddorol iawn i weld. Wel, hwnna'n layer cake wedyn. Dwi rioed wedi gwachod Layer Cake. Dwi'n eitha blin am hynna. Great film. Ydy o'n hot yn hwnna hefyd? Neu just... Sorry. Dim bod fi'n dewis ffilms. Y peth oedd, fatha yn y ffilm yma, pam nes i weld o'n meddwl, mae o'n drach yn sal fath o fod ar drugs yn yma. Ti'n bod yr un peth o Valerian, pam oedd ni'n gwylio... Yn y diwad... Dim wedi cael yr effaith yna na fi, sorry. Yn y diwad pam bod hi'n refersio amser ac yn troi hwnna. Mae o'n edrych fatha... Mae'r gyllell yn dod allan o'n fo. A mae o'n edrych fatha bod yn cyllell dal o'n fo. A mae'n edrych fatha bod o'n llwyd ac yn sal. Dwi'n just i cael profiad gwael yn ffilm yna. Ond mae shower scene Daniel Craig yn greu. Mae'n funny. Mae o'n noeth am amser hir iawn. O lot o angles gwahanol. Alle hwnna fod yn rhan o'r rheswm bod Sion... Faint o sti watchad sy'n golygfa yna, Sioned? Faint o nes ti ail-checio yr shower head a'r nozzles? Nath fy ngŵr anwyl i literally cyrraedd adre yn ganol y scene yn... So goffis i roi pause on y fo, oedd fel, wow, beth ti'n gwylio? Gan i fel, story really hir. Oedd y wledd ddim ar clic, ac oedd o fel, so nes di be... YouTube videos o Daniel Craig yn y shower. Hang on, Sian, dwi'n newid chicio'r clic, a mae'r led dal ar clic. Dal ar... Beth ti'n sôn yna, Sian? This doesn't hold up, Sian. Na, ond dwi yn actively cofio yr shower scene yna. Lot, achos o'n i just fel... Do'n i ddim di gweld... Mewn ffilm sydd yn blatantly exploitative o Angelina Jolie a sexy presence hi. Chos hwnna oedd hi fatha oedd hi'n hwnna oedd fatha'r thing hi ar y pryd, oedd fatha mynd am chos oedd hi'n dod o ffilms eitha lot mwy eiddfed. So nyddio gwybod mwy amdano hanes wneud hwn. Hai fi ddeud, ti'n mo, heblaw bod y ffilm yn extended cool girl monologue o Gone Girl, a.k.a. di hi ddim fel merched eraill, as in does dim merched eraill iddi hi fod fel, does dim menyw arall yn y ffilm. O'n i synnu chys ar ôl yr extended shower montage yn y cychwyn, lle oedd hi'n yr softcore L'Oreal advert, mae Chris Barry yn sefyll yna efo ffroc a par o heels, a mae hi'n mynd, what the fuck's this? I'm trying to turn you into a lady. A ti fatha... Shit butler. Di shit butler. Job ti di just... Hai fi ddeud, dyle fod Chris Barry wedi bod yn lot mwy o'r ffilm ma. Dylse fod i bod yn cael dod ar yr adventures. Yn hytrach na Noah Taylor. Dwi'n mynd dallt pam bod yr computer nerd gafod dod yn i Siberia yn y diwedd. Chos oedd o'n neud i byd, oedd o'n be ffwc mae dda. Sa Butler di bod yn well efo sa'r computer nerd di gallu neud o adra. Exactly. Bryn, wyt ti'n neud bach o plot rundown? Da ni wedi bod yn cael shower a mae creepy John Voight yn troi fyny yn munud fyd. Wel, da ni'n gweld, so da ni'n mynd i'r Secret Society a maen nhw'n cyfarfod yn Venice, chos obviously. It's the Illuminati. It's the Illuminati. A dwi'n meddwl, hwnna amser, dwi'n meddwl, fatha 2001, chos dwi'n meddwl, hwnna fatha Dan Brown kind of age. Lle gynti oedd yr Illuminati yn big deal. A dyna gynti fatha yr planetary alignment and plot element yn bob dim ac yna rhyw relic a beth dwi'n lyfio di dwi'n meddwl treian o'r ffilm yma'n exposition fatha maen nhw'n recapio'r plot bob fatha 20 munud a mae hwnna'n mynd i mwy yn ôl i fatha bod hwn yn di cael ei neud gan pobl sy'n neud teledu so 2001 audience dumb audience so mae'r head o'r Illuminati yn istan i gadar mor boring mae'r Illuminati am secret but they're just boring iawn mae'n mynd fatha you're gonna have this in 1 week a mae'n dal i fi sy'n fynd i dweud un wsos
Un wsos, di dallt? Un wsos. Get it? You got it into your got it thicko 1 week. Fath o beth. Un wsos. Ac mae di gyd ti Ian Glenn fel a Julian Ryan Tott. So, o'n i just fel, Game of Thrones, dude. Pantomime villain. I love it. Be dwi hefyd ydi, so nes i hefyd fel di, mae Ian Glenn hefyd wedi diweddar chwarae Bruce Wayne. Na. Ydy o'n beth? Dwi'n di gwachio hell, beth yw'n nhw? Justice... Just Snyder Cut? Na, ci... Justice Guys? Dal i fynd. Beth yw'n nhw da? Cyborg, Starfire... No. Raven... Teen Titans? Y Titans, y live action Titans. Dwi rhaid wedi gwasio hwnna. Mae o'n ymddangos fel James, fel Bruce Wayne yn hwnna. Wow. So, yeah. Mae'n actually dda fel Bruce Wayne yn hwnna, by the way. Game of Thrones fi'n cofio. Yeah, boi Game of Thrones ydi o yn Bryn fi. A mae o'n, mae Julian Ryan Tott otha'n snifly... Julian Ryan Tott, he's Julian Ryan Tutting. Pam byd o'n y ffilm, mae'n just a fucking wast amser. Mae o fel, o dyle fod fo a Chris Barry wedi cwrdd a cael fight neu rhywbeth fel butler fight. Julian Ryan Tott, na i ddweud, dwi'n siŵr bod o yn actor medrus iawn, etc. Ond oedd o yn darllen, so, nes i gael, mae gyd o llyfrau Hilary Mantel ar gael ar audiobooks. Ac mae'n actor amazing yn darllen yn cynta. A wedyn mae Julian Ryan Tott yn darllen yr ail un. So the ac o'n i just fel, mae o'n rubbish. Damien Lewis oedd yn neud yr un cynta. Ac o'n i just fel, ti'n mynd i na. Nes i rhannu'r link o'n y fôn. Nes i rhannu'r link o Damien Lewis yn neud y monolog o Julius Caesar, do. Do, a Ray Fiennes yn neud. Anyway, so gyn ti adyn, ti'n cytio wedyn i... Mae gyn Lara hefyd Observatory, lle mae hi'n checio. Mae'r first stage of planetary alignment yn digwydd. A wedyn ti'n cael Meanwhile in Space. Ti'n cael y fatha'r planet yn alignio. Wedyn mae John Voight yn dod iddi hyn yn ei breuddwydio. Mae'n ffindio Mystery Clock. Wan te, da ni wedi siarad am John Voight, sef actual dad. Actual dad. Beth ydi perthynas nhw? Ydyn nhw'n fel actually do mlaen, neu ddim yn... Dwi'n meddwl wedi bod yn perthynas anodd. Bod o probably di bygroff. Kind of classic Hollywood dad. So, dwi'n gwybod mwy na hynny. Wedyn mae Daniel Craig yn troi fyny yn yr... Mae hech ti gael auction scene. Be dwi'n lyfio di... Always an auction. Always. Uncharted. An auction. Be dwi'n lyfio di... Daniel Craig. Mae hi'n cerdded i mewn. A mae pawb arall yn fusty yn ei suit ac yn ei tweed. She's not like other girls. A mae hi'n cerdded i mewn yn ei motorbike leathers. Dwi'n cofio y 2001's motorbike jackets na. Chos gen nhw'n collars, gen nhw'n bottoms, dim byd. Just minimalist a spectacles neon na. A wedyn mae hi'n ista, mae hi'n mynd at cadar, ista lawr, troi cadar o'i blaen hi o gwmpas, wedi i coesa fyny, a mae'r boi nesau fatha, who's this? Fatha beth, fatha. She's not like other girls. Ond does ddim hyd yn oed other girls, hyd yn oed yn fanna. Does dim hyd yn oed other girls yn y rock show. Yn y ffilm. Period. O gwbl. Dos y merch yn Allai ddim hyd yn oed. Yr unig merch arall sy'n ymddangos ydy'r creepy ghost girl. Mae na dwy creepy ghost girl. Ond merched bach ydyn nhw, sef basically teeny tiny Angelina Jolie. A mae na un ddynes arall yn Cambodia. Dyna hi. Sydd yn gweld hi off ryw off ryw pier. And that's it. Does dim cymeriad. So mae hi'n bumpio fyny Daniel Craig
Wedyn, da ni cyfarfod, mae hi'n cyfarfod Ian Glenn. A beth sy'n ffynnu di, so mae'r adeilad, mae hi'n tynnu fyny yn Llundain i cyfarfod Ian Glenn. Hwna di'r Port of London Authority Building. So mae hwnna'n andros o adeilad enfawr. A rhywsut, mae o'n byw yna? Yeah. Cys mae o'n pantomime bad guy. A mae o'n fel, you're a lawyer. So, yes, mae o'n rhywbeth QC. A mae okay. Di barristers ddim yn hynna gwynt hynna bres. Di sylwi bod o'n dodgy, Bryn. Mae o'n yr Illuminati, of course. A wedyn, my ignorance amuses me. A dos a neb yn siarad fel ma. Oedd hynna'n bynnu ddo pan nath o'n fynd i'r scene wedyn a deud, he actually said, my ignorance amuses me. A mae hi'n deud iddo fod yn, yes, your ignorance does amuse me. Yeah. A wedyn, mae gyd ti'r evening trapeze. Yeah, the famous. Okay. Cyn i fi fynd i'r gwely, dwi yn licio neud bach o stretching. Yeah. O mae hi'n fatha circus trapeze skills yn yr nuniad anfarth ma. She's not like other girls, guys. A wedyn mae'r Special Forces team yn dod i fewn. A maen nhw eich Special Forces mwyaf twp dwi wedi gweld yn y mywyd i. Chys am ryw reswm, maen nhw... Oedden nhw yn warthus. Maen nhw bunchi o... Waith na Stormtroopers. Maen nhw bunchi cwrtio fewn trwy'r... Dwi'n meddwl na lawyers on a night out oedden nhw. Eich wir. Ie. Maen nhw di prynu un o'r fatha'r Virgin Adventure weekends na. Maen nhw yn actually meddwl bod nhw'n paintballing am y trech yn a mae hi wedyn yn mynd fatha'r Matrix-esque thing ma lle mae hi'n rhoi cweir iddyn nhw gyd. A ben i sylwydd di hi'n actually'n lladd neb. Na, mae fel Batman. Di hi'n lladd neb. So mae pob yn cael gyd. Dwi'n meddwl, y blaw amdan roed lladd Ian Glenn yn diwedd. Dwi'n cedi taw amser sydd yn lladd Ian Glenn yn... Ie, mae hi o bosib. Neu'r explosions mawr. Ond mae'n mwy exposition. Da ni ffindio allan... Mae'n y PMS joke... lle mae'r courier... Mae'r courier yn troi fyny yn mynd fatha... be ffwc sy'n digwydd yn y lle yma? Achos bod yr bungling... Yeah, okay. A mae hi'n dweud, I woke up this morning and I just hated everything. Fath o beth. Relatable. A mae'n dweud, yeah, alright, okay. Mae'n just yn cyrraedd hwnna. A wedyn, da ni ffindio allan. A nes i really fatha dechrau nopio allan yn y pwynt yma. Bryn, dwi mor sorry. Oedd, mae'n troi allan ar MacGuffin ydi The Triangle of Light. Yeah, cool. Hwna di'r gorau ddech chi fyny fod The Triangle of Light. Granda, a so oedd yn y game, oedd o probably yn y game rhywle. Oedd mae'n trechion o'n a meteor di taro'r ddiar, oedd wedi toddi'r peth lawr i creu y triangle ma, a dyn nhw'n addoli'r triangle ma. A dyn oedd o'n rhy pwerus yn rhywbeth yn gallu o gyn nhw. Oedd roi'n yn talus i lo. A wedyn, nath nhw splitio'r thing mewn i dau tamad. A eto, nath nhw forgio'r thing ma. Dau tamad? Ie, oedd o'n... Dau tamad. Rhi tamad. Wel, dyma da ni ffindio allan wedyn da. Wedyn, maen nhw'n gyrru yr tamidau i pen draw'r byd. So, mae yna un tamad yn troi allan yn Siberia, lle oedd yr dre'n reiddiol. Mae'r ail tamad yn Cambodia, sydd ddim yn bell iawn o Siberia. So, pendraw byd? Na, dim yn pendraw byd o'n gwbl. Ond beth ydy, gafodd ni mynd nhw i dod i lawr ac i a mae hi'n cael llythyr gen i tad i'n dweud, mae haich di
y nadur Illuminati cael hein at ei gilydd, maen nhw'n mynd i'r reoli amser, a maen nhw ond yn gallu gwneud hyn pan mae'r planetary alignment yn digwydd. Ac os nhw'n methu trauma, dyn nhw'n methu gwneud am 5,000 years. So dweud, oce. Os ydw hi heb di mynd I Cambodia, fes nhw wedi reid yn y twll wrong, fes nhw heb di gweithio. Exactly. So mae'r whole plot y ffilm ma yn fel, sa hi di just gadael pethau fod. Yeah. Indiana Jones Fasa pob peth di bod yn ffain. Yeah. O, pa da sôn fi am the desecration and destruction of historical monuments yn y ffilm yma. A lle ddim hyd yn oed. Mae hi wedyn dweud, how are you going to get to Cambodia in 15 hours? Chos fe chdi ond mynd i'r temple ma ar exact moment o'r first phase of the planetary alignment. Fucking hell, mae'r machines ma'n really fucking precise. Yeah, very. A magical metal dude ma. So mae hi'n ffonni fe'n favour gyn yr SAS. So, hwn di dechrau nes i neud maths, lot o maths yn yr... So, Iestyn yn freeze frameio trwy shower scenes. Dwi'n edrych I fyny... Dwi'n edrych I fyny ranges y gwahanol awyr hynna. Chos dwi'n fucking nerd. So... Na, mae hyn yn gret. Hyndan I Cambodia... Yeah. Beth yw prif ddinas Cambodia? Phnom Penh? Phnom Penh, yeah. Yes! So mae'n hyndan I Phnom Penh yn 6,221 miles. Yeah. So mae hi'n cael gwyllio'n allan o cefn o C-130. So mae C-130, mae range C-130 yn 2,729 miles. Okay. Mae C-130, top speed, 470 miles an hour. So fysa fy gallu mynd y pellter yna mewn 14.9 hours. A mae hynny'n meddwl fysa rhaid nhw ail-lenwi'r fuel on route. So mae hwnna'n fatha really... Di hwnna'n wahanol I commercial aircraft felly? Mae commercial aircraft yn gallu mynd bach yn ffastach achos maen nhw'n fflio'n uwch, ond I C-130s ddim yn fflio o'r uchal. Mae nhw'n drwm a mae nhw'n fflio'n Iest i'r ddiar. Ie, nath nhw dorri allan y sîn o hun yn skydivio o un awyren I fewn I hwnna. Ie, of course. Swapio yn mid-air. Chos o'n i'n teimlo yna rhywsut oedd yn teimlo yna load o scenes di cael cytio allan o hwn. O'n o fatha cuts mewn golygfeidd o teimlo. Anyway, so mae nhw'n desecratio'r y temple ma. Mae hi'n disgyn trwy rhyw dwll. Wedyn, mae nhw'n fatha... Mae hi'n deud I Mr. What's his name, Ian Glenn, you're here, how predictable. Lle ffwc arall oedd o'n mynd I fod. Fatha, hwn di culmination o waith I fywyd o. A how predictable I fynd yn ôl mymryn bach sa hi heb di fucking torri trwy y grisia a ffindio'r cloc ma so po beth di bod yn ffain a so po beth di bod yn sa ddim byd digwydd am fod o'n neb yn mynd I ddod I tu hi chwilio am y cloc be dwi'n lyfio di mae thad ti wedi cuddiad y cloc ma do a mae'n bod yn fyw os o heb di hi heb di ffindio'r cloc a just I cael llythyr trwy'r post yn dweud you need to go to Cambodia a hi'n gwybod be dwi fod I neud fyna be ti'n neud ydi ti'n cymeryd y cloc ti'n reid mewn box a ti'n taflod o mewn I gwylod I Marianas Trench ti'n bwyta fo'r fucking ti'n bwyta fo'r meg a dweud gret a ti'n rhoi o'r un lle oedd the old lady through the necklace in the ocean yn dal y meg efo'r gymffon just fucking dumb. Plot holes galore. Mae hi'n dreifio'r Jeep yr Land Rover a ferso bod trwy'r jungle. Oh my god. Ac yn procedio wan te, o 2001 yn oes wahanol, ond dwi'n teimlo, oedd o dal yn y 21st century, a mi oedd the blatant fel, white people come in, destroy Cambodian historical artifacts. Oedd literally wedi dod yn fyw.
Fine. Hollol fine. Mae Lara Croft yn shit archaeologist. Dwi ddim yn gwybod yn y stories ydy hi. Dwi'n cymryd bod hi just yn ddim yn archaeologist. Mae actually just yn like white colonizer sydd yn minted ac yn mynd a dwy'n stwff. Cos dyna'r unig ffordd. Dyna'r unig ffordd mae hwn yn gweithio. So Indiana Jones yn shocked efo hi. Mae Daniel Craig yn galw hi'n Tomb Raider. Wel, maen nhw'n galw Daniel Craig yn un hefyd, yn dydi? Mae nhw'n deud, she's not as good as me, she's in it for the glory, I'm in it for the money. Right. The glory. A peth ydi, mae hi... Da ni'n gwybod dim byd am y games ddo na. Da ni'n gwybod dim byd amdano psycholeg ar ôl games. Dwi'n psycholeg yn y games. Probably. Fuck off. Hey! Mae hi'n deud yn gynt i ni, are you still pretending to be a photojournalist? Dwi'n cymryd y nawr. So sy'n mae hi'n mynd am y glory, lle os mae'n sbalio bod y photojournalist. Glory o fewn yr... So... Mae nhw wedyn yn cael fatha rhyw escape room, crystal maze, get the crystal kind of thing i trio sortio allan. Boi chwarae harmonica yn pen moel. Mae super thighs hi wedyn yn safio'r diwrnod efo'r pendulum na mynd ôl ac ymlaen. A dinistrio eto hanesyddol, stuff hanesyddol. Mae hi'n diang. Great. Mae Daniel Craig, dy ddim yn seithi hi. Bys o fo ddim. Mae hi'n deifio off rhyw waterfall anferthol. Wedyn mae'n galw y creepy, rapey villain. Mr Powell. I bobl sydd wedi bod yn yr ardal, mae'n really weird pam hi yn wedi... Lle mae wedi disgyn i fewn i'r deml ydy y darn tu ôl i lle mae hi'n arddangos ar y gwch ac yn cyfarfod y monk. No way. Mae'n really brysur. So, Iest, cera ni trwy. Ti wedi bod... So, beth ydy'r deml yna? Lle maen nhw'n ffilmio hwnna? Angkor Wat, di hwnna. Actual Angkor Wat, like y ddinas massive, spectacular, anhygoel. Mae yna un o'r time arbennig ar Angkor Wat, Bryn. Bryn, dwi'n anghofio gwrando ar un o'r time. Mae'r un Angkor Wat yn superb. Be dwi'n lyfio di, mae hynny fatha bod mwy o bobl sy'n gryndo i'r o'r time, mwy o noed, mae Melvin Bragg yn mynd. Mae'n really fatha, fuck's sake. Pan mae o'n deud... over 1,000 episodes a ti just yn gallu clywed y boen yn ei lais o fel Jesus dwi wedi bod yn hyn ys fucking let me rest let me die let me rest so mae'r holl safle yn impressive iawn nathon ni rentio bikes a reidio rownd efo i gyd a mae'n anferthol yr holl deml just dinas ydi o'n de fel ddyn nhw'n deud fel mae actual dinas di gleddu efo jungle a wedyn nath nhw ddarganfod o a dechrau torri pethau nôl a neud o fwy accessible i touristiaid a falle anhygoel a wrth gwrs mae pawb yn mynd yna ben bora i trio tynnu'r iconic llun o'r haul yn codi tu ôl i'r deml so yr unig beth ti'n gael ydi llun a lot o photographers wel Ond ia, oedd o'n odd, ond fel am a location pethau ffilms de, fatha yn yr ail ffilm, maen nhw'n Rhosgadfan ar ben... You what, mate? Rhosgadfan? Yndi, maen nhw'n mynd i fyny i Rhosgadfan i ffilmio yn yr ail ffilm, am fod maen nhw'n smalio na... China, neu North Korea. Lovely. Rhyw fath o bleak dystopia. Ac o'n i'n pam ti'n gwybod yr ardal, ti'n ysgol, maen nhw'n Gymru. A maen nhw'n smalio na China. Hold on. Cos o'na golygfa tebyg yn The World Is Not Enough, o'n nhw'n fatha oil pipeline yn Azerbaijan, a trechian y peipan dŵr oedd yn rhywle yn Snowdonia. So... Dwi'n tri edrych fan hyn, literally, trwy reid y Wales clips. Dwi eisiau gweld y bits yma.
Lara Croft Tomb Raider. Riding the Great Wall of China? Nage, sure. Oh, Cradle of Life on location in Wales. Yeah. Montage of pictures from filming on Lara Croft Tomb Raider. Which doubled for China, obviously. Front of Daily Post ydy'r prif thing. Dyna fo. Angelina Jolie comes to chwarae. I gyrraedd fyna, oedd rhaid nhw mynd heibio TV. So, oedd nhw'n... Dwi'n mwyn lle oedd hi'n aros. Iest yn o'r mynd. Angelina. Ac, I seen you in shower, yeah. It was 2 different showers. It was 2 different. Oh, what was the water pressure in the first shower? So many different shower. Yeah. I was only 3 years behind you in Angkor Wat. And dwi'n cymryd bod Daniel Craig ddim yn ffilm 2. Dwi'n sgwtio trwy'r 240p footage yma. Continue, Bryn. Ymddeheiriadau. So mae hi'n wedyn yn mynd da di cyfarfod yn Venice. So mae hi fatha, you're in the Illuminati. I'm not in the Illuminati. Mae tafod hwnna, yes, I'm in the Illuminati. Just like your dad was in the Illuminati. What? My dad would have told me if he was in a secret society. Just like your father before you. Wedyn mae'n cael mae'n oglo naked Daniel Craig yn y shower. Yn tydyn ni gyd? Fair. Yn tydyn ni gyd? Come on, man. Dim just video. Life goals. Life goals, yes. Am ryw reswm mae hi'n cytuno i cydweithio efo naked Daniel Craig. Ag so mae hi'n trefyn wedyn mae nhw'n hedfan o Venice i Siberia mewn Chinooks. Very fuel efficient. Number 2. So Venice i Siberia 3,458 miles. Amazing. Range o standard Chinook yn 400-ish miles. Dim byd. Mae nhw'n gallu hedfan 196 miles an hour, sydd fel sa'r siwrna na cyfnod 18 awr mewn Chinook. A wedyn hefyd, o'r edrych nhw'n newid wedyn i cychod i fynd, a wedyn y Huskies. So ti fatha, hwn yn really just... Cool Huskies. Mae'n just yn really... Mae'r boss o'r Illuminati yn fucking stupid with a must find the eye. Ti'n mynd i dim gwaith i ddatblygu pwyntiau'r ffog. So ti'n mynd mwy o synwyr i fi ddim cael y boss na o'n cwpl o just Ian Glenn ydy'r Illuminati boss. Very cool. So ti'n mynd i lot mwy o synwyr just fel la. Wedyn mae'r fucking lackeys a'r goons i gyd yn fucking stupid. Mae nhw'n cael y triangle. Mae'r Ian Glenn yn troi ar y head o'r Illuminati eisiau'r MacGuffin iddo fi hun. Mae Lara Croft yn cael y MacGuffin, siarad efo'i thadi, wedyn mynd yn ôl mewn amser ac yn achub Daniel Craig yn cael ei ladd. Cael fist fight efo Ian Glenn. Dyn ni'n di siarad amdan yr excellent creepy pantomime villain persona. Mae Ian Glenn yn really milkio fo ac yn mynd o fatha mae o'n creepy, rapey. Creepy, yes. Ond diw beth actually yn fel teimlo'n mega peryglus. Mae ideas o wastad, mae presence o'n teimlo'n peryglus, ond diw o hun, so ni just fel, na. Ti'n ei smack iawn iddo fo, so fo'n dechrau crio. Exactly. Mae'n agolygfa lle mae o'n cael fatha rhyw massage lle mae'n rhyw ddynas drian yn gorau yn sefyll ar ei gefn o'n rhywbeth a mae'n fatha mae o'n fatha creepy kind of a sort of person sa'ch ti warnio dy fet ti paid a bod yn agos iddo fo he gets a bit handsy fath o beth mae hi'n destroyodd i ai ac wedyn y diwedd mae hi'n gwisgo ffrog yn dweud tarai thadi a mae cedd yn ôl i mewn a mae gen nhw'r mae robot di cychwyn ôl i fyny mae'n pico fyny'r gynna ac yn mynd a freeze frame a job done freeze frame to ending
gwirionir hwnna. Does am digon o rhaina. Na. Mae hwn yn notoriously un arall o'r video game protagonisty ffilms ma sy'n just yn rhaid nhw drwg i'r whole genre. Wel, mae hwn yn cael restru fel good video game adaptation. Ydio. Wackadoodle o beth i fi. Achos pervs? Posib, The o bosib. perversionisation? O bosib. O beth di, mae'r... Mae'n amlwg na bod... So, mae'n teimlo fatha reit episodic. Mae'n fatha... Sa ti'n rhoi hwn fel fatha... Hanner... Fatha 6-part mini-series. Fatha... Hanner awr bob wsos. So, neud sens. So, bod mae'n recap bob rhyw 20 munud o beth yw'r plots. Fatha previously on Tomb Raider, mae o fatha cael recap o'r plot. Mae'r ansawdd fel yna. Mae'r ansawdd fel yna. Mae gyd i cael ei wneud fatha teledu, just i stitio i gyd at ei gilydd. Teledu yn dydi, diolch teimlo'n cinematic. Na, di. Mae'n gymaint o dwi'n gweld lot o cymhariaethau rwan ynglyn â pam bod, mae budget mor masif ar stuff fel Rings of Power a pethau fel yna, ond bod nhw byth yn teimlo'n cinematic. Na, di. No. Bod the essential telediness ohonyn nhw yn parhau. A mae hwnna'n rili anodd i fynegu beth o. So, dwi'n meddwl bod i gyd yn neud rili efo'r ffaith bod mae'r pobl tu ôl iddo fo, y stori di cael ei creu gyda pobl sydd efo cefndir mewn teledu, y screenplay wedi cael ei gyda pobl efo cefndir mewn teledu, mae i gyd yn teimlo fatha stori teledu. Dwi'n di rili cael ei strwythro. Mae'n lot gormod exposition. Does na ddim character development yn Na, ddim o gwbl. Does neb yn datblygu. Di hi ddim really newid. Di hi ddim yn newid. Mae hi yn choose your own adventure protagonist hefo corff, da chi just yn... Mae'r ffilm... Mae'na restraint yna. Dwi'n mond fel 2 neu 3 o egregious pervy shots fi'n teimlo sy'n yna fo. A mae hi... Y teimlo dod gen i di... Mae hi gwisgo dillad sydd a hanner seis rwy fach iddi. Yndi, ond mae'r dillad i hun yn ymarferol, quote. It's very early 2000s. Ond y game ydi o'n di. Y game ydi o. A peth hefyd ydi fatha... bod ti'n ganol Siberia, mae hi weld, dos o byd yn dod yn amlwg pa mae hi'n Siberia. Na, di hi ddim yn gwisgo bra Kim Kardashian, neu ddeud hynna. So, mae o'n... Ie, fel ti'n dweud, mae'n rhywsut, mae o'n over the top a rhywsut hefyd yn restrained ar un pryd. Mae o'n really weird o fatha... hwnna. Mae'r angles yn y cychwyn lle mae hi'n fatha, mae'n cael seithi o fatha'r thighs lle mae hi fo'r gynna. Mae'n a lot o just to make sure this is like the game, yes? Yeah. Mae'n a lot o bethau fel sy'n teimlo fatha, male gaze, fatha sort of thing sy'n mynd ymlaen. So, a mae'n really yn... a mae gwallt hi pan mae hi fatha'n exertio hyn, mae o'n lyb, ond mae o'n very main, a mae o'n syth, a mae o'n fatha very sexy kind of thing mynd ymlaen. Eto game, dwi angen gwybod sut mae bobl y game wedi ymateb i hwnna. Suppose dyna beth yw'r busnes bod nhw... Wel, dyna ddi, so bod o'n... Beth dwi'n meddwl dwi'n necessarily... Chos mae'r un newydd wedi selio ar y remake video game. Sorry, no eisiau decanter. Okay. So nath o ail rhyddhau y game Tomb Raider. Greiddiol, Mae'r ffilm newydd wedi selio ar games yna. So mae wedi sgwennu stori a wedi dynnu ffilm allan o'r stori yna. So mae o'n teimlo mwy coherent fel ffilm a fel stori. Ie, bydd ni'n gwneud cymhariaeth. Dwi'n cofio i ddyn joio fo, ond dwi'n mynd i gweld bod nhw wedi gwneud dim mwy o'n nhw. Na, ond mae hwn just... Doedd gyn nhw... Oedd o'n stori really gwan. You kidding me? Yeah. A doedd na ddim... Ac oedd yr...
Do'n am plan, do'n am sens o arc, do hi wedi newid, really. Oedd hi wedi deud taraith adi, and that's about it. Ond ti'n really teimlo bod yn byd i newid yn ei bywyd ti. Na. Oedd o werth i wylio i fi, achos dwi dal angen esbonio faint o awesome oedd yr soundtrack. Oedd y soundtrack, bangin. Absolutely bangin. Tunes. Oedd o'n ffilm, dwi'n cofio fi'n gwachod o, just mynd, cyn i fi ddechrau cael unrhyw fath o critical theory ar ffeministiaeth y pethau. Bod fi wedi bod trwy coleg, yn amlwg oedd the female gaze ddim really wedi cael ei dysgu lot am hwnna. Bad move Aberystwyth. Oedd hi'n fatha'n sexually aggressive hefyd i ryw radda. Sex positive, I suppose. Oedd hi'n fatha lystio ar ôl Daniel Craig yn y golygfa na so hwnna'n fatha'n... A na i ddeud eto, pwy oedd ddim? Wel, ie. O'n i'n disgwyl mwy gyn yr actor oedd hi'n cyfarfod yn y dechrau, Leslie Phillips. Oh, wow, yeah. Y hen boi, am fod oedd o'n notorious mewn hen ffilms. Oh, hello. Ding, dong. Oh, hello. Yeah. Oh, hello. Eich dyna pam gath o rhan? Dwi'n meddwl. Na, dwi'n meddwl jyst yn hen ac yn Brydeinig ac efo'r acen na. Oh, God. So dwi'n meddwl dyna pam cafodd o'r rôl. Ond ie, mae o'n... Ydy mae'n ffilm o'i oes. Sa ti'n mynd gweld ffilm fel wan. Dwi'n meddwl sa ti'n straffaglu trio neud ffilm tebyg. Ond eto ti'n teimlo rhyw radda, dyna beth ti'n cael efo fatha The Expendables i rhyw radda. So mae'n Expendables 4. Okay. Mae gen ti Expendables 4 wan. A mae'n fatha'r suggestive, fatha sexy action kind of thing yn mynd ymlaen, chos mae Megan Fox yn yr un diwedd arall, dwi'n meddwl. Ti'n cael yr sort of yr vibe yna, a mae hwnna dwi'n meddwl i wneud lot i'r efo'r cyfarwyddwyr, so maen nhw gyd o'r un sort of dim safon, ond yr un sort of grŵp yr fatha'r Expendables, Mechanic, Face-Offs o'r bydd mae gyd. So ti sort of cael y teimlad bod nhw'n dod o'r un sort of lle. Ond dwi'n meddwl geiti video game adaptations fel ei mwy. Dwi'n meddwl geiti mwy o rhywbeth oedd ar Alicia Vikander. So ti cael wwan yn ytrach na'r fatha'r... I don't know, the Super Mario Brothers film yn eitha bloody... Ond oedd hwnna'n animated, does hwnna'n bach yn wahanol. O'n i'n bod yn facetious, achos mae'r whole Chris Prattness a y ffaith bod fel... Mae'n really siomi fi, achos mae Japan fel... efo traddodiad animation mor arbennig, a mae Nintendo games yn teimlo mor wahanol, a wedyn nath nhw'r Super Mario Brothers movie, ac yn i fel, mae hwn just yn Illumination! A mae'n fine, ond mae nhw'n mynd i wneud Zelda movie, sydd yn sickening. Dwi'n misio fo. A wedyn fi gyn ti'r Triforce, Lara Croft yn ffindio'r Triforce, a fydd o di torri ni ddau. A tri. Fydd wedi torri drif, obviously. Power, courage, a be bynnag di'r llall. Triangle of Light. Galw fo'n Triforce, neu rhywbeth fel, just a Triangle of Light. It's a triangle, but there's special light yn efo. Ti'n dda, oh, for fuck's sake. Anyway, y ffilm yma. Good bad movie, bad movie. Movie di kind of lico? Ti'n hammed, mae'n gret. Yeah. Ond nes i mond cael un gin bach efo fo. Si gael dau barod o de. Caffeinated. It was a 2 cup of tea movie. It was a 2 cup of tea. It was a 3-pipe problem. Yeah. This is a 2 cupper movie here. Beth am i ni awgrymu i'n anwyl fans ni, ys na da chi eisiau gwachod Tomb Raider am ddim ar iPlayer, beth am ddod i wario pres ar be bynnag ni ddim yn gwachod mis yma. Dwi dal yn compilio after party fi, so hogia, cerwch am rundown bach o y stuff da ni'n awgrymu i bobl. Wel, ti di sôn am Fincher yn gynt. Oh, yeah. So nes i weld, so mae'r ffilm
diwedd ar y Fincher ar gyfer Netflix oedd yn limited cinema release ar ydw The Killer. Fy anwyl ŵr, dwi newydd gerdded fewn y stafell fyw yn ystod y break recordio, a mae o'n gwachod o hebddo fi. Yeah. Embarrassing, a reports fo'n y canol oedd, well, mae hwn bach yn pretentious, so gen i fel, exciting. Mae o'n very Fincher, very sort of ultra stylized. Mae o'n Fassbender. An effects shots, ti methu deud sydd yn effects shots ydy thing Fincher rhaid amser. Mae o'n data. Yes. Mae'r shots i gyd yn honestly yn works of art choreography camera fo nes i llethan yn watcha 30 eiliad yn ystod y break rwan ac o'n i just fel wel mae'r shot yn a mae'r light oh my god caru fel Mae Fassbender yn dda mae gen ti Tilda Swinton yn cael mae hi'n cael cameo na fo hen bryd Fassbender de gŵr Alicia Vikander what a crossover sa ti'n inventio nhw draw am swper yn bysa ti so nes i hefyd gwylio The Marvels drop the it's cleaner yeah Marvel sy'n neud Captain Marvel 2 fel da ni'n cael efo werth mynd oedd yn iawn rhywbeth i'n neud so ti'n mynd argymell o? This is the argymell session this is just dim just rest o stuff mae Bryn fancy os bod ar Disney Plus a ti eisiau dal i fyny I mean as oes gen ti ddim byd gwell i wneud I mean swn i'n mynd o rydw i'n trepio cinema os oes hwn di bod yn phase 1 to 4 neu phase 1 to 3 okay fysa ti probably roed o'n mid-table diolch yn gret diolch yn awful ond ti roed o fyny yn erbyn be maen nhw wedi bod yn roed allan yn ddiweddar Ant-Man and the Wasp Ant-Man and the Wasp yn iawn sorry Quantumania ti fel ti roed yn erbyn The Eternals ti roed yn erbyn Doctor Strange and the Multiverse of Madness so dwi'n meddwl bod o'n gryfach na heina i ryw radda ond dio ddim yn cymharu'n dda i'r goreuon o'r phase 1 to 3 ond god ti'n edrych yn ôl ar faint o'n i really fewn i'r ffilms Marvel o'n i really fel god mae hyn yn really gyffroes dwi'n joio rhain a rwan dwi actively yn erbyn dwi di actively osgoi gwachod Loki season newydd so actively peth ydy mae'n teimlo fatha bod o just o dan gormod so i really neud synwyr o hwn ti really di bod angen di gweld WandaVision a Ms Marvel I've seen both heb o gwbl a gordd y ddau yn very enjoyable a mae gen ti beth i Melican Kamala Khan beth yw'r actores sorry dwi'n yn siŵr Iman Velan dyna fo Iman Velan mae hi'n gret mae'r egni mae hi'n dod i fewn iddo fo'n anhygol mae'n un golygfa lle mae nhw'n landio ar planet lle mae'r pobl ond yn communicatio trwy canu ac mae'r honna o WandaVision yn treu i Kamala ac yn dweud iddi hi how many Captain Marvel fanfic story ideas is this giving you a mae hi fatha mynd fatha squee fatha so many ideas fatha beth a mae o'n wirioneddol just yn hwyl i watchad fel la I mean eto diolch yn na i watchad o nes i fwynhau o oedd o'n o'n i'n teimlo fatha o'n i'n teimlo fel ar ôl gwachad
Doctor Strange. O hwnna fatha, alright, oce. O'n i wedi gallu cael yr egni i fynd i watch Quantumania. A mae'n just fatha, mae'n teimlo fatha ormod o bwysa yn bob dim arall sy'n mynd ymlaen, a ti fatha sgynnau mae'r egni i dilyn bob dim. Dwi'n chwilio am fan edits ers i fi ddarganfod be oedd yr Obi-Wan fan edits na troi o'n i ffilm. So mae na website o'r enw fan edit. Nice. Mae wedyn mae rhestru'r holl beth yma. Mae na fersiwn o Captain Marvel lle mae rwy'n wedi ail-editio fo, di gwella'r caneuon, rhaid mwy o'r caneuon 90s yr adag iawn fo, ac di reid VHS effect a 4x3 dros fo i gyd. So mae'n edrych fwy fatha bod ti'n watchad o ar VHS yn y 90s. So eich fyswn ni'n mwynhau o fwy. Mae o'n diodda o'r fatha'r Marvel Forgettable Villain Syndrome. Ydy hyn oherwydd beth sydd wedi digwydd efo boi diwadd Loki Season 1, beth yna fo? Jonathan Majors. Yeah, Kang the Conqueror. So, bod o kind of... Ydy o di ffwcio fyny'r Marvel thing, so mae basically, oherwydd fod i feature'n heavily. So mae o yn ymddangos yn diwedd Quantumania fel yn y post-credits. Mae o hefyd yn dangos i fyny yn Loki Season 2 quite a bit hefyd, so mae rhyw radd ei edrych fel bod o'n... Mae o yn... So di'n nôl yn fo? Dyn nhw'n fel golygu fo allan a pethau yn fo? Na, mae o dal yn fo. Mae'n lot o fatha variant o'n fo. A eto ti teimlo fatha... Yn y phase 1 to 3, chdi teimlo fatha mae'r stakes yn ei sens. Mae nhw'n gyd yn escalatio fyny'r pwynt lle mae nhw'n gro achub hanner pawb yn y bydysawd o wedi cael ei dystio. So, mynd ti wedi gwneud hynna, lle arach ti'n mynd i? A wedyn ti'n introducio'r multiverse a time travel a bob ddim. Ti'n teimlo fatha, wel, ti wedi cael y dan neu bob dim wan, chys o'na rhywun di wneud fatha cyfres ar YouTube X but 20% smarter fath o beth. Yeah, okay. A dyn ni Doctor Strange in the Multiverse of Madness only 20% smarter. A dyn nhw'n mynd fatha yn y scene lle mae Wanda yn confrontio heroes i gyd. A mae hi fatha, Wanda, stop, look, what's your plan here? I'm going to go to this universe and kill my doppelganger and look after my kids. And they're, well, why are you doing that? You've literally the access to the entirety of the multiverse. There's like literally anything that could happen has happened. Your children exist. There's a universe where you died this morning in a traffic accident. We could find that universe and you could just go there and you have your kids and everything's fine. And you're like, oh yeah, okay, yeah, that makes sense. A ti fatha, mae lot ond o fel mae'n gyn gymaint o... Mae'r pwysa o unrhyw stori wedi diflannu, dos o ddim ti'n teimlo bod yna threat i mwy, dos o byd. So mae unrhyw... Mae bob un villain yn involved yn teimlo fatha realin... a dos am pwysa, dos am... Lovely. So bys y ti'n actually yn awrgymell i bobl watch it on? Fine. It's a two-cup-of-tea movie. Yeah, it's a two-cup-of-tea movie. Nes i fwyd mwy, oedd mynd i weld Le Traviata OK, mae hwn yn mwy on brand. Yn the ENO as opera verdi. Lovely. Oedd yn cynhyrchu'n eitha symbol, so begintio, oedd really just pobl yn canu a dwi'n gynti curtains bob un hyn a eich cadarn, so oedd yn really symbol ac yn pared back lleisiau oedd yn cymryd a oedd yn really yn anhygol. Nes i fwynhau hwnna, so os da chi'n dod ar draws, dwi'n meddwl bod yn neud fath o fideos ar-lein, so mae'n really werth gwachod hwnna, nes i'n joio hwnna. OK, be am ni jumpio draw at Iest? Gyna i un stroke eich
dau. Yr unig beth dwi'n mynd i wylio ar ôl hwn ydy penod 3 o Monarch Legacy of Monsters. What? Nes i really fwynhau y ddau penod cynta. Be di hwnna? Mae hwn yn follow-up i Gareth Edwards Godzilla movie. Mae hynna'n neud sens. Mae'n ei pyn bach yn y darn cynta un, mae'n ei pyn bach o Kong Skull Island yna fo. Ond ti'n mo angen gwybod dim byd amdan y ffilms yna i wylio hwn. Maen nhw'n neud timeline eitha da o dangos i chdi be sy'n mynd ymlaen. So ti'n gallu, mae yna digon o mystery yna fo a digon o monsters i gadw chdi'n engaged i wylio fo, a bob tro yn gorffan ar cliffhanger fatha, be sy'n digwydd, So, a mae hwn ar Apple TV Plus, a mae'n just yn un o, mae'n real popcorn TV. Mae'n god i ffindio ddo, ffindio rhywbeth. Mae'n problemau efo'r sgript weithiau, ond overall mae'n dda. Wyt ti di gwachio unrhyw o'r gyfres newydd o For All Mankind? So diw'n wedi cychwyn yn ôl? Do. Yeah. That goes without saying. I argymell all the mankind. Diw'n gyfres newydd o dda? O, yndi. Ok, great. Di. Chos mae'n di dod am wyn y lai... Chos yn yr terms o'r alt history, pa flwyddyn maen nhw fyny i wan? Be oedd yn digwydd da? Oedd Al Gore wedi cael ei fewn fel president. So 2001 i chi? In the early 2000s, be arall oedd wedi digwydd da? Dim yn cofio. Mae'r reel na'n y dechrau yn dangos Journey Through Time a beth sy'n digwydd yn newyddion yn dda. Ond mae yna lot di digwydd. Mae yna mining opportunities i chdi fynd am job yn y lleuad, a mae yna coloni eitha mowr ar Mars erbyn hyn. Mae werth i weld. Oes yna... Yr un arall o'n i'n mynd i ddeud, dwi rhwng da i feddwl o... Nes i orffan darllen o'r diwedd, nes i gael darllen Catcher in the Rye, cyn J.D. Salinger. Teenager yn tyfu fyny yn y 40s, dwi'n meddwl. Mae eitha ambiguous amdan... Ond maen nhw sôn am y nuclear bomb, so ar slightly ar ôl Oppenheimer-y time. Oh, God. Ond gath o'i sgwennu yn yr adag yna hefyd. Nath o'i cael ei sgwennu yn late 40s. Ond, oh my God, mae'r prif gymeriad, yr teenager ma, beth di enw fod a, mae'n enw Holden Caulfield. Dwi'n mynd abod o. Mae o'n asshole mwyaf. Oh my God. Ac oedd o'n atgoffa fi o beth di'r actor na sydd yn Dune, prif actor yn Dune. Timothée Chalamet? Timothée Chalamet yn un o ffilms Woody thingy. God, gwybod fi ag enwa. Waw, dwi'n lyfio hyn. Na, dwi'n just mynd i adael ti fynd. Dwi'n just mynd i adael ti car ymlaen i just fel... Woody Allen movie, Timothée Chalamet. Yeah. Ac mae o'n asshole New York. Ac dyna di'r boi Holden Caulfield ma, lle mae wedi cael ei cicio allan o ysgol arall. Ac ti'n dilyn fo rownd am benwythnos yn New York am sut mae o trio foidio mynd adra i wynebu rieni fo i ddeud fod o di cael ei gicio allan o ysgol eto. So mae hwn yn cael ei... Mewn lot o bethau dros y blwyddyn dwytha, oedd y llyfr yma yn dod i fyny yn podcast, mewn erthygla, mewn i'n darllen online, o just yr enw yn constantly dod i fyny. So dwi'n diwedd nes i na i darllen o. A mae o'n... Os ti'n licio'r prif cymeriad, mae'n rhywbeth wrong efo chdi. Dwi'n meddwl bod ti'n fod i gysau o. Ond mae'r sgwennu... Ti'n gallu cysau o a uniaethu hefo fo'r un pryd fel?
Mae'r sgwennu hefyd yn anodd oherwydd y ffordd mae'n rili di cael ei sgwennu yn yr oes yna ac mae'n defnyddio lot fatha Ready Player One. Okay. Lle oedd hwnna di cael ei sgwennu o safbwynt y teenager ma oedd yn obsessed efo computer games ar 80s a stwff hwnna, ac oedd y iaith yn eitha syml yn ei ffordd. Oedd y iaith yn y llyfr yma, oherwydd na o safbwynt fod a chi'n gweld o, yn gallu fod yn grating iawn, a bob tro na rhywbeth ffynnu yn digwydd i'r boi, oedd o'n troi rownd dweud, that killed me. Ac oedd y gair that killed me yn dod i fyny bob munud, ac oedd o yn annoying. Dyna be di sgwennu da fel dweud, dyna di gwybod sut i twistio'r gyllall fewn. So o'n i'n meddwl, so mae gynna i y lyfr James Michener o fyma, Fires of Spring, ti'n gweld yno fo? A eto ti'n meddwl ar dialog fel a mae'r eto mae'r cymeriad yn mae'r real ti'n teimlo fatha ti eisiau rhoi fucking punchable punch yn efo ti eisiau rhoi absolute walloping iddo fo mewn rei bits a mewn bits diwedd ti eisiau fatha actually mae bwy ma'n a ti fatha mae'n teimlo berson go iawn yn efo unrhyw beth arall, unrhyw games, unrhyw beth fel na? Dwi dal yn chwarae. Breath of the Wild, dim hyd yn oed. Dwi just mynd rownd y shrines i gyd wan i gael fwy o colonna a fwy o stamina cyn mynd i fewn i'r castell. Ffantastig. Dwi'n lyfo hyn. Dwi di chwarae'r games na just fel horse riding simulators. A dwi just yn cael dwi'n mynd i fod yn really quick achos yn anffodus unai ddim di cael y chance i gael unrhyw beth dwi'n wedi cael y chance i fel gwylio unrhyw beth neu ddim di wneud nodyn o'n dwi ddim yn cofio dim byd oedd Bryn yn trio procio meddwl just fel os na unrhyw beth ti'n cofio mae yna game da ni wedi bod yn chwarae ar y Switch o'r enw Suika Game sybedol i.ka Suika Game a dwi'n ond y costio $2.50 a mae o'n superb mae o just a Japanese game ma lle ti'n popio ffrwythau fewn i'w gilydd mae fel unrhyw bubble game ti'n gweld ond mae'r gameplay mor weirdly satisfying ti'n fel excellently designed a mae'r celf just yn super cute Japanese ffrwythau a just allai mae hwnna wedyn so i cael Game of Suika Game gyda plant gweddi Game of Suika Game wedyn rhoid 4K simulated fireplace ar y teledu yn y palwr hefo blanket a mae gennau fel buffet traed wedi wneud o fel gwlan dafad ar Kindle ond Kindle dyna sydd allai switch off allai ddim commitio i wylio stuff lot ar hyn o bryd a'r llyfrau dwi'n darllen ydy Alexander Seaton rhyw fath o historical detective novels a maen nhw'n shit ond dwi jyst yn darllen drwyddyn nhw cos maen nhw ar Kindle fi'n barod achos dwi'n neud family sharing hefo tad yng nghyfraith fi a mae'r prif gymeriad just a beth sy'n pisio fi off mwyaf yn yr un diwetha ydy fel dwi hyd yn oed yn getio'r clues dwi hyd yn oed o flaen y boi ma a dwi fel dwi'n mynd licio teimlad na cos dydw i ddim yn glyfar iawn so mae teimlo bo fi dwi fel wel dydy'r llyfr yma ddim yn glyfar iawn os dwi'n gallu if I get it then this fuckwit should definitely get it ond heads up am podcast really dda so dwi'n gwybod sut da chi dwi teimlo falle bod chi di osgoi lot o hyn achos da chi'n philosophical guys Bryn yn boyd yn gwybod stuff anyway dwi di bod dros fy mywyd yn y kind of blynyddoedd diwetha yn magu plant dod trwy lockdowns Covid, salwch, pob beth fel na dwi di bod yn pwyso lot ar self-help books a dwi'n yn gwybod os ydy'n thing benywaidd lle da ni wastad fel well obviously dwi ddim yn gwybod beth dwi'n neud so na i gael llyfr i helpu fi amdano mae rhain yn nhw wedi bod y werth rhain yn nhw wedi bod yn very skippable
Ond ges i recommendation ar gyfer y podcast yma ar fel gaming podcast dwi'n gwrando arno. A'r podcast ydi If Books Could Kill. Da chi di gwrando ar hwnna? Mae o ar rhestr fi. Mae'n really dda. So mae dau, dwi'n gwybod dim i hanes na, journalist, mae un yn journalist, mae un yn twrna yn New York, a maen nhw just yn mynd trwy fel self-help books neu fel advice books super enwog fel The Rules a The Secret. Men are from Mars. Yeah, Atomic Habits, shit na I gyd. A just mynd trwy'r nhw yn fact-checkio nhw. Yeah. A debunkio nhw. Dyna di peth, dyna pam nath o draws teg fi, a fod maen nhw di mynd trwy rhai o'r llyfrau, dwi'n actually really wedi mwynhau. So, dwi'n edrych ymlaen i gael beth maen nhw'n actually neud. Mae'n diddorol, chos mae'n a lot o... Mae'r gwyddoniaeth yn symud ymlaen am a lot o'r stwff. So, un o'r peth oedd i fyny gwaith yn intro oedd yr thing mae'n neud efo power poses. Oh, yeah. A... So, yna lot o bobl... Yeah. A da ni gyd yma fatha'n... Dwi fy marg... Sefyll fel Angelina Jolie, lle mae'n cerdded rownd y bloody ffilm na i gyd. Wedi dislocatio i sgwydda hi, cos bod hi'n gofod sticio chest i allan a cadw breichau hi floppy. Dwi mewn hockey pads ar top gargoyle mewn ar deilad. Efo shotgun. Efo thunderstorm tu ôl i fi a lot o bats. O'n ymchwil yn dweud bod power poses yn rhoi chdi mewn math o mental state a chdi gallu bod yn teimlo mwy powerus a bachu. Ond... Debunked? O'n a load o bobl di mynd o dda, standing for a power pose for 15 minutes before a meeting, you'll be brilliant. A so o'n a load o... Ond o'n a load o bobl wedyn di dod allan yn dweud o dda, yeah, we can't replicate this in a lab. It turns out to not really be a science, and it's all actually a bit stupid. So basically, pan ti'n dweud, mae'r gwyddoniaeth yn symud ymlaen, ond rhan fwyaf amser, does dim gwyddoniaeth. Na, exactly, Mae'n brilliant. So, If Books Could Kill ydi o, the airport bestsellers that captured our hearts and ruined our minds. Ydi enw nhw. Rai fi'r gwrando ar un nhw fori. O'n ymchwil yn cael neud ar forensic sciences yn cael dynyddio mewn achosion llys. Ac oedd wedi gwneud ymchwil annibynnol ar hanner dwsin o gwahanol rei, ac oedd o'n dweud, it's not only are they not sufficient standard, they're so low in standard that they can't even be called a science. Oedd bite analysis, droplet analysis, yr whole o'r stwff ma o CSI, na, dio actually ddim yn, ond y problem ydy wedyn bod yn cael derbyn mewn un llys, bod yn cael derbyn mewn bob llys, ond mae'n rhywun di rhoi papur allan, wedi wneud i pres, mae'n wedi sgwennu llyfr, a wedyn mae'n dal pobl yn prynu fo, ond mae hwn yn gret, os mae'n actually mynd trwyddo fo, ydy hwn actually thing, ta di hwn actually just a bullshit, mae'n wedi wneud i fyny i wneud pres, mae'n gret, mae'n swnio'n gret. Brilliant. If books could kill. Yeah, mae'n just doniol iawn, cutting iawn, gwybodus iawn, gymaint o ymchwil, mwy o ymchwil a gwybodaeth na sydd wedi bod ar hwn mewn 10 mlynedd, and the rest. Arbennig, just wych. So hwnna dwi wedi bod yn binjo, ond dwi wedi binjo fo gymaint to the point lle dwi tan bach rwan fel, oh god, dwi eisiau debunkio pob peth, mae'n too much, achos maen nhw just erbyn diwedd, maen nhw'n mynd yn flin, a dwi'n fel, dwi'n gwybod, ach chi angen mynd yn flin amdano stuff ma. Dim di bod yn gwatcha stuff, di really mwynhau, gorfod i pawb i watched, Lara Croft : Tomb Raider, so dyna di cyfraniad fi i'r show. Michael Hobbs and Peter Shamishiri. Na ti. Just great. Mae'n hwnna. So dwi wedi dal fyny efo hein wan, ond just gwerth chwel. So, dyna fo. Yda ni'n dod i ddiwedd y show, guys. Mae bron yn fori. Mae'n teimlo fel. Diolch o galon i bawb sydd wedi bod yn gwrando mis yma. Sa ddim lot yn chi, ond da chi mor amyneddgar yn hyd yn oed gwrando.
Diwedd y show. Dwi ddim yn mynd yn emotional am ryw reswm. Mae'n llwnci di. Yr holl fiber na sy'n dod lawr y peip, dio. Beth yn y byd ddigwyddodd i'n llwnci fanna? Oedd obviously emotion. Hold on. Totes emotion. A Japanese show chuma. Just, too much. Diolch yn fawr i chi gyd am rando. Diolch am gyfrestru. Diolch am gyfrannu. Jamie, Matt M. A holl llwyth o bobl sydd yn cyfrannu at ni bob mis. Ni'n rili ddiolchgar. Os gennych chi'n suggestions am ffilms ti ddim i ni watchad. Da ni draw ar Mastodon. Mastodoniwch ni. Yr un dolyg, dyn ni, so dde. Oh my god. Penod dolyg. So mi'n yn mynd i fod cystal o flwyddyn dwythad yma. Dolly Parton. Christmas on the Square. Naci, Father Christmas is back. No, o dyna o? Father Christmas is back, nathon ni hwnna un blwyddyn. O'n i'n mynd reit nôl i fynd efo'r Ice Killer Ice, ie. Na, hwnna ddim yn nadolig. Hwnna jyst yn geiafol. Hang on, na ddweud chdi'n union. Fi siwr nadolig. Na ddweud chdi'n union pryd oedd. Fi'n gobeithio na ddim yr Frasier na dda. Ice-capades. So ia, so ffilm dolyg. Unrhyw un argymell. Wow. Mae Violent Night ar gael ar Now TV rwan os da chi eisiau gwylio fo. Christmas Ice-tastrophe o... Dyna bedio. Ice Tastrophe. Mani. Cyn hwnna, yr blwyddyn cyn hwnna oedd Father Christmas is back efo hwn i John Cleese. Yeah, bad movie. Right. So, dwi yn credu bod angen i unrhyw un sydd hefo syniadau nadolig. Dwi'n hapus i dalu am ffilm nadolig wael unrhyw bryd. Hyn oedd yn da, dwi'n mynd, ia. Dwi'n fodlon gwario pres Sioned i watch gwael hefyd. So, nawn ni siarad hefo chi eto adeg yma blwyddyn nesa, nag mis nesa, lle fyddwn ni'n cael sioe nadolig, jingle jangles, fydd Iest yn cracio ar agor yr soundboard na sy'n llawn o fel clinking drinks glasses. Fyddai di ffigur allan rhyw fath o disgusting chwd type cocktail arall i greu erbyn tro nesa. Ond am rwan, dwi ar mynd i neidio yn hot pants ac yn Chris ti hell yeah. Ti'n mynd i strapio gyna i'r thighs na. Mae'n bounsio rownd y stafell fewn ar rwan de a trampolinio Ringo, bango. Mae'n robot mawr newid torri trwy drws so diolch mynd as eithio. Fedwn ni nos da a hwyl fawr gan Bryn. Nos da. Nos da, hwyl fawr gan Iest. Nos da, hwyl fawr gen i fi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am rando. Fyddwn ni nôl mis nesa am y parti nadolig y gwerth chweil. Hwyl am y tro. Ta-da!